Gaymei sw kaniw o. Aniu mei kummei Ravguangc thuanna neihla towmei hei katuang sana tuang zauzian de. Aniu tuang taanv huat khat si mak ge. Poubauhmei tuang sana tuang zauzian e. Hei tei mei kumlouna aniu Ravguangc ta aniu mei guayna thuanc cham khou, kazauzian hei biu the. Hymdaih lu biak tho. Poubauhmei tuang zauzian guang nimei neihla zaeng gaymei kandih khou lungc tow nimei hei katuang sana tuang zauzian ruina aniu ta khuay thaulou tuang e, gu patlou tuang e. Mi zauzian thei makumna aniu mei guayna thuanc ku cham khou, kazauzian hei akhang biu the. Hymdaih lu 367. 367, 367. Kazauzian hei akhang biu the. Poubauhmei zauzian ta aniu sa khou. Ai ping kadutna kadaeng khou ana guang khou, kamei rui apak guay le alung sw thanlou. Kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang. Kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang. Kazauzian hei akhang biu the. Kazauzian hei akhang biu the. Ai chu e kamei rui ping riu twna samei. Phareng kathui khou rui gaenglouna tiduaklou. Kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang. Kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang. Kazauzian hei akhang biu the. Kazauzian hei akhang biu the. Akhang kadanlou e, kai biak zay guanglou e. Kasukaeng bang khou zaeng thekna lusuan bam ni. Kazauzian hei akhang biu the. Akhang, akhang. Kazauzian hei akhang biu the. Hallelujah. Poubauhmei zauzian hei aniu khang biu khang tiilou bam the. Pheykamv dumaina Poubauhmei khou rui bam puni, sei zingbangc hei aniu kadaeng khou karihna ta guang di khou, kazauzian ruina aniu ta hei di kam zianlou bammei tei ding kahi pana aniu ni zauc di khou sei zingbangc. Hymdaihlu 272, bui khang sei zingbangc. He Poubauhmei nang lung tan ri tho, Poubauhmei daeng khou guang tho, ta aniu di sei zingbangc hei ni kawna bam the, kazauzian tiilouna bam the. Poubauhmei zauzian ta sangna sei zingbangc hei nana bammei ni na diang khou, Poubauhmei daeng khou ni ta guang khou, Poubauhmei ta thuanc kuna, Poubauhmei pam kasit guang khou, meic guayna Ravguangc zaeng kathau dingna, mi lu hei Poubauhmei hym khang meic guayna thau dingna, thuanc ku chamlou khou, meic guayna meic bam khou rui thau dinglou pu o. Asei zingbangc ringhmei laa tho. Latliammei swsaeng laa ri tho. Kaganv ri puni. Bui khang sei zingbangc. Bui khang sei zingbangc. Ringcsi bam cho. Kaganv ri puni. Thuan tuang panty ta thow thay cho. Tauna hei kaganv kiu di the. Sei zingbangc kaganv gay khou hei guloumei laa tho. Bui khang sei zingbangc. Bui khang sei zingbangc. Ringcsi bam cho. Kaganv ri puni. Kaipouc thu taw nganv zian bam e. Kataanv huat nang thaylou lak cho. Nang lung tanmei kalai pat tho. Kaganv ri puni. Bui khang sei zingbangc. Bui khang sei zingbangc. Ringcsi bam cho. Kaganv ri puni. Zauzian kaipouc Poubauhmei thu. Kakhou guangmei He Ringhpouc, nang, meic guayna dungc kailou kho. Meic guayna dungc kailou kho, nzianlouna. He Ringhpouc, nang ta thuan ni, alung kapwm rui thuan ni. Nang rui taloumei charynmei taanv guay ai ra ni. He ngamparymei Ravguangc, ai neihlana swan ni. Nang paan rui nang ta thuanna swan ni. Lu zaymei nunc ta ruina zaychuina zaylou the. Zaylouna bammei nunc guayna khou ni Ravguangc ruina suaihiam daina tiiloumei sw kan di tho. Aniu tuang program duan hei kahaw khang, ntaw hei Ravguangc lat pa patna kalumloumei, aniu tuang chakhwang swmei Pastor, Rengpang Baptist Church, Pou Gayhaklung, kamei ruina lan patmei tuang taanv duan ta taloumei sw pu di tho. Aniu Ravguangc tuang latkaeng kingchamlou kho. Kalumlu 16 tuang 1 khou tw 2 khou tu kumna sa e. Ata gaeklou o, he Ravguangc, ai nang khou duplou e. 2 khou tu kumna sa e. Nang hei apoubauhmei e, nang khou rui hamhna akhang gaymei mak ge, twna ai rui Ringhpouc khou sa the. Swloumei kaguayna khou Ravguangc hym bungna daihmei sw kandiu. Aniu mata khat pi bum kailou kho, kumlou kan e thei duan kaguay hei Ravguangc khou silou kho. Thuanc ku e, aniu Pu Ravguangc, nang ruina nzianlouna bam e twmei hei asei tingzin tuang khwang ganv ruina ni kaluai tana lianlouna bam e. Asei Fifth Women Conference hei RBCC aniu mathang mathang swna, zani khat, zani nei, zani thumh tu kaimei khou asei ni aniu kathumh tangmei tuang zingbangc tuang worship service hei meic kaguayna guang kachwnna Ravguangc nang ta lu rina thuanna bam e. Mbuna nang tuang latkaeng gaymei ta ni aniu tuang preacher khou ruina kingtow dat puni e. Ravguangc meic kaguayna ta nang ruina kaluai dana kasulou o, lungning kaikham tiilan patlou o. Akhatni mei tuang bam khou hei tabui azuh khou ruina tikai tiralou nuhmei tuang kalam azuh aniu rui thay makmei paeng khou guang nuhmei guay tei neih pat ni kai duna lugalou khou ni Ravguangc nang khou aniu poulou dat kaluaimei tuang the. Mei tuang duan kaguay khou takeina bam nimei hei Ravguangc, na hymdaihmei khou aniu takeilou ngam khang, kalam kaguay kamung kaguayna khou zauc nzianlou pudiu khang Ravguangc nang khou aniu poulou dat kaluaimei tuang the. Zaylouna bammei khou, nang tuang latkaeng gaymei salou nimei khou, mbuna mei tuang bam khou hei aniu rui takeina bam nimei khou music instruments azuh naina bam e, tabui azuh naina bam e, salou nimei salou nimei kaguay khou Ravguangc nang rui dingduang saduanglouna gayna mei tuang service hei kahowmei luai pi nganvna manimna thuina takei ngam khang Ravguangc nang khou aniu pouloumei tuang the. Asei tuang tingzin hei ni kaluai dana nang tuang latkaeng gaymei ta aniu guay kingchamlou lana, nang tuang bumaengc tuang tak tu ta aniu tulou dat lana, mei tuang tingmik hei meic kaguayna khang lwmmei tuang phey ding khou laatowmei tuang khwang ganv sw kani Ravguangc nang zanc khou aniu nsinloumei tuang the. Tawmei kaguayna ruina pibung kaina bammei ganv khou nang mang ai ruina ringhmei Ravguangc Jisu Khrista zanc khou duan kaguay nsinlouna huayney e. Amen. Thuanc ku e, Pastor, kalummei duan tei laa chuina laalou kan the. Kumna asei zingbangc kalummei duan khou guang bammei guayna ta Ravguangc zanc khou ruina thuanc riu e. Lauthuan taanv duan khatni kalanv tuang taanv duan tei tat kai chuina tat kailou kan the. Heikumna taw tuang program khou hei ni meic guayna suaihiam mbumei laatow puni the twmei ta kumna lwm gay the. Aniu tuang program duan hei mathang mathang kumna tat kai khang sw di kho. Aniu tuang asei hei lu ruina chamdinhmei hei Lungmei zone khou ruina kumna kingtow puni. Mi tei luai kan e tw e thei, gaychamv hei aniu pari gaymei, aniu tuang speaker, lu kariu gatliu kamei koza, kamei ruina kumna aniu khang pari gaymei phungc guanglou puni. Asei tuang latpi hei ruina an influential woman, kalat kalu tatmei pui, kumna ge thei, gaymei chaeng khou zaylou ngammei pui twmei tuang lam khou aniu tuang speaker ruina raclou puni. Mi tei luai kan e tw e thei, aniu offering ganv hei laa puni. Offering ganv tei luai kan e tw e thei, aniu lu, nuh gaymei lu hei Nambol area, Bishnupur zone khou ruina kumna kingcham puni. Mi tei luai kan e tw e thei, aniu luaimei taanv hei kumna lungding lu hei kumna meic guayna swan cham puni, kumna aniu mass prayer hei luai lana, mass prayer hei laalou lana aniu tuang program duan hei kumna, sai tuang, sai tingzin tuang program hei kumna luai kai puni. Hei kumna taw hei aniu lu, nu gaymei lu, Longmei Zone, anta ruina guang laalou pu tho, aniu khang kaganv hei tiilou the. Lu kabah gay kanmei khatni khwan gay kanmei tei ruina meic guayna khang message hei kumna tii patlou kan the. Swlouna bammei pui guayna, Longmei zone pui guayna ta thuanc ku e. Swlouna bammei guayna ruc khou Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei sw kan di tho twmei ta kumna khamhmei khou saloumei tuang the. Ntau thu aniu kaganv kungmei ganv hei kumna kai puni the. Aniu khang speaker gaymei asei hei aniu ding khou kumna guangna bam e. Kalanv ta ni pari gaymei kakhou ruina aniu king chamlou kan e. Ntau hei ni kumna pari gaymei hei aniu king cham puni e. Aniu khang speaker swlou nimei, chakhwang swmei, lu kariu galiu kamei Koza, Founding Manager, Managing Director, Counsellor Centre for Integrated Counselling Services, Kohima, Nagaland, kamei ruina aniu bam khou guang tangclouna aniu khang pari gaymei raclou puni the. Meic guayna aniu lungning lan patlana aniu khang tabui message nai bo twmei ta kalummei le kazauhna nking chamlou khou aniu khang pari pei khang kaganv tiilou the. Kaganv kalai bammei zuk khou, ravchaptatmei ntumei nunc gaymei tingzin ni gaymei zingbangc. Gaymei zingbangc. Nsei hei ai Ravguangc ta thuan e. Nruakmei lu swna ta damcloumei khang ha mpeyna ai heipu tuang arammei RBCC Women Ministry tuang conference khou kaina, kai tangclouna how pi ganv khou khatni mbap tow pi ganv khou Ravguangc ta thuan kim ngam nga dungc a bam tuang e. Hei ta kumna nsei hei arup rian swmei, akai na sai swmei, apui anei swmei, nangniw meic gaymei nruakmei lu swna damcloumei hei nangniw mpeyna ni Ravguangc ta thuanc kuna bam khang e twna lwm e. Akai na ai puan samei kamei America khou kha bammei nai e. Inaugural service nungc tuang choir ruina Hallelujah chorus tei heipu tuang ta kamei ning king lana, arammei nruakmei hei, ai nruakmei lu swmei hei ai mpeyna ai zauc kau e, zauc kau ding e. International standard khou heipu tuang conference hei sw bam ding e twna kamei ni aniu kakhun tuang group khou comment salouna Ravguangc ta thuanc kuna bampui tuang e. Ai atuang pari duan khou, guang makpui ma khou, mata khana heipu tuang latrik hei introduce swlou ni e. Aniu tuang pastor kaina sw puni the tu e, Dimapur khou bam e ta tho. Khwan Leo Gangmei, kamei ruina hyloumei latrik hei hei Bible khou ntumei nunc twmei hei stall khou ni naina bam e. Heipu tuang latrik hei nangniw ntumei nunc tuang zanc kathuk kabah ta thay ni e tu tha. Aniu hei louna paulou pu o. Aniu Bible khou zanc hei mpeyna nai e, pu tuang kathuk kabah ta thay pi ganv khou aniu tuang ringhmei tuang latkaeng Ravguangc na tiiloumei hei aniu hei thei kathay tei, kathay gu ding lana thay mbumei tuang laa tow puni e zaeng khou ruina, nangniw nthuan kiu tha nthuan tuang khou stalls khou zauc tei taruanlou lana hei tuang latrik hei ni laalouna pu o twmei hei zaenghuay ni pi tuang e. Ta khatni pi bum kaina kalum khou. Ringhmei Ravguangc Jisu Khrista, nsei zingbangc tuang kalummei duan khou nang tuang ringhmei tuang latkaeng thu hei nsei hei rav kailou nimei khou hei Ravguangc Jisu, nang ata piulou o. Aniu guang bammei nunc guay ti hei aniu guay lungning kakham hei lan patlou lana, Ravguangc nang ruina heipu tuang thu nang ruina tikeiloumei thu tei nang rui makuat saeng daiclou tho twna nsei hei khou hei guang bammei ntumei puni, nganvmei puni, alau puni, ganthau puni, aniu tuang kaganv kamung, aniu tuang panty hei nang bangc khou silou pu tuang the. Aniu meic gaymei ta Ravguangc nang rui piulou tho twna Jisu Khrista zanc khou na Thuanc kumei le kazauhna huayney pu tuang e, Jisu zaeng khou ruina. Amen. Aniu tuang sei zingbangc tuang latduan, an influential woman. Influential hei dictionary khou zauc e thei, ganv khat ruina ganv khat ta kalungning swn, kakhei liak, katuang lung riak, nchamlou lana, tii kalai patloumei ngamv, pumtan naimei, mei ti hei influential twna, aniu tuang dictionary khou ta how e. Nsei tuang zingbangc tuang heipu tuang aniu kathay kaimei ganv khou hei, ai ruina heipu tuang saeng, han bammei tuang saeng nganvmei ta thu piu lak khe, kummei thu sammei khou swna influential twmei latkaeng hei piulou puni the, zaeng khou ramei gaymei, ata bear swlou pu o twna zaeng huay ni pu tuang e. Influential swmei pui twmei kiu kabah twmei cho, ramh mak thei, influential twmei pui kiu kalun liak akumh bo. Ai hei rui salou ni e, ntaw hei kalai bam tuang zuk khou hei, ravchap tatmei twmei pui hei Ravguangc ta thaymei mei e. Khatni Ravguangc ta thaymei pui mei ruina aniu rana ta thay nina re. Kumna aniu Ravguangc ravchap tatpui pui, tatpui mei khatni aniu rana ta thaypui mei hei hei sw mak san thu aniu influential swmei hei sw ngam mak ge twmei hei kabangbi khou salou ni pu tuang e. Nsei atuang pari duan hei Titus chapter 2 khou ruina lapatna nsei hei aniu mata khat khou kadaw kai zauc khou, heipu tuang Titus latrik book hei Paul ruina Titus khang tadin swna hylou pu tuang e. Kumna aniu heipu tuang Titus kadum 2 hei pa pi ganv khou, khatni heipu tuang a kathay sui khou twbi tha thu, aniu kathei khou han kai khat twlana chapter 1 khou katuang heipu tuang tadin tiiloumei ganv khou akumhmei tuang ganv bo, tabui tuang context bo, maansei nunc tabui tuang lung riak khou lungc bam bo, tabui kumhmei ganv cho twmei ta mata khat kathay khang ki nai e. Aniu rui thay sui khou twbi tha, Apostle Paul ruina Titus khang heipu tuang tadin hei hypui tuang e. Kumna Titus hei Crete twmei tuang bam khou hei Mediterranean duipui lungc khou dih khat naimei khou hei kamei pastor alauna khat swna, chabuan khat swna sw bampui tuang e. Kumna hei ganv khou tei Crete Island hei kakhei liak si nang khuaymei taanv tatmei tuang maansei nunc twna mpeyna kaniw zanc ta bam tu e tu e. Kum twna hei ganv khou tei, to act the Cretan twbi tha thu, Cretanmei tuang thiak riak khou lailuaina piu, swna tu tha act tu sw e tu tha kabah twbi cho twbi tha ho, nang to play the liar, lasa rapmei maansei twna thay e tu e. Zaeng khou ruina Cretanmei maansei ramh se, Cretemei mei ramh se na ganv khat tia, you are acting the Crete tu e ta thu, nang hei lasa rapmei mei e twna kaniw ti hei mpeyna thay nana bam e tu e. Hei kabam khou tei mpeyna nkhuaymei nchamloumei rui padikna bam the tu e. Kum tipui zaeng khou na nkhuaymei nchamloumei padik tipui zaeng khou na Cretemei maansei nunc guay hei kaniw tuang lungning chwn tei nkhuay ngam the. Kumna aniu thay e, aniu lungning chwn khuay e tu tha, aniu tuang lung riak hei ni, connection aniu hei khou ta nai e. Zaeng khou na nang akumhna lungc bo, nang kheiliak akumh bo twmei hei nang tuang kakhatmei khou, nang lungning khou theilay pu tuang e. Kaniw hei, kaniw tuang lungning chwn guay hei nkhuay ngam the, nchamlou, nkhuaymei nchamlou tipui zaeng khou na. Kum tipui zaeng khou na kaniw tuang lung riak hei mpeyna si the, kaniw khe si the, lasa rapmei rui padik the tu e. Kumna hei khou tei chapter 1 tuang khou tei aniu zauc kai e tu tha how puni e. Paul rui na sa e, kaniw hei meic liam ma maansei bangc bam ta thay mak khe. Kaniw hei mpangmei lasa rui sa padik the, empty talkers ni, mpangmei lasa, kagun maekmei, solid sw makmei ni, heikumhmei tuang lasa rui na kaniw hei padik the. Kaniw hei meic liam the, kaniw hei meic nunc ta guat tu bammei nunc di the. Kaniw hei, kaniw khang kha gaengmei ta na kha phu lana meic tan cham the, kumlana kakhut pum ti hei mpeyna sw kasina bam the twna sa e. Kaniw hei Kalou sa kamei kumna, latsa rapmei nunc di the, kaniw hei simei khouringh nunc di the, kaniw hei aliuna kabung howmei nunc di the twna Paul ruina sa e. Kumna Paul ruina katuang heipu chapter 1 verse 13 hei khou tei sa e, This testimony is true. Hei tuang testimony hei nchumhmei e de twna sa e. Tang khou sa hap kai de e, Paul ruina Timothy hei pu tuang tadin hi pi ganv khou kaniw tuang si guay kakhatmei lungning hei tana ngam the. Kaniw Ravguangc ta thay e tw e ki kaniw tuang lungriak ruina thu Ravguangc ta thaymei tuang lungriak ram khe. Kaniw ti hei karaeng biu rap di the. Khatni kaniw hei latpiu mak khe, kaniw hei guay taanv taanv khang twmei hei biumei maansei nunc ram the twna Paul ruina Titus khang hi e. Heipu tuang description hei, heipu tuang lialoumei hei aniu sei hei lung bam tuang zuk ni lui mak dai. Aniu tuang charuang, Nagamei tuang charuang khou tu khou, mak ni Nruangmei charuang khou hei hei lui mak dai cho. Mpeyna si khit khit khitna kalai ta bammei ki thu, si khit khitmei ni mpeyna hei padik na bammei tuang zuk khou aniu lung bammei ganv khou aniu lwmloumei nunc swmei aniu hei lung tang khin nuh e. Ramhmei thei simei ruina padik guangmei ganv khou aniu ti hei dui dai guangmei kumna dui liam tu kumna aniu heipu ta tei feeling heikumhmei tuang feel ta sw nuh e. Ai Nagaland khou ruina pualou e, Nagaland khou dai thau e, Nagaland khou ruina tau hei kumna tuang ministry ni sw bam e, Nagalandmei Nagamei now ni swna, pui swna, zaybaihmei pui swna ni lungc tar e. Kumna, kumna ki aniu Nruangmei tuang charuang hei ni Nagaland khou ruina mpeyna bai khou lak e twna ai chaklou e. Nangniw sw ni sw mak cho, heipu tuang statement kansa sa ra sa bammei ha, kakhun guay hei dysfunctional sw ngam the. Every family is dysfunctional. Ramhmei thei normal sw mak khe twna sa bammei ni sw ni sw mak cho. Nsei dau tuang zuk khou hei, ganv khat khat bangc khou gut khang twmei hei, doormat khou aniu phay kadamlouna, aniu phay swn than lana gut tuang kum tu hei, submission is a doormat thing twna hei mpeyna sana bam e. Aniu tuang kakhun tuang lungriak hei mpeyna bak purut kaina bammei hei mpeyna howna bam e. 1960s thangc ruina khou ra kahow lana feminism, feminist movement hei nguay ntumei nunc khang, aniu ntumei nunc tuang rights, equal rights, equal right to vote, right to referendum, right to work ni, aniu tuang rights khang tabui tabui kummei guay hei mpeyna guaymei tuang service ki thu tiilou ding the. Kummei ki thu, heipu tuang nkhumei thay tei aniu tuang personal panty khou, kadai swna aniu tuang kakhun tuang panty, lulung khou hei, heipu tuang nkhumei thay tei nsei dau hei tai tu bammei ta how e. Pui swmei tuang panty ti hei feminist movement ganv khou tu rana pui swmei ti hei attack sw the. Motherhood, there was an attack on motherhood ni. Ramhmei thei kai khou bamna pui swna bammei hei, hei nunc ti hei second class woman kumna zaengmei tuang mpeyna maansei nai e. Kara tha pui swmei nunc sa rana, Oh, I'm only a housewife ni, ai thu housewife mak de, kai khou bammei pui na de twna, only ni kummei na de twna kalou sa kamei kumna hei hei second class maansei kumna sw bammei, kakhan hei tuang ram kakhan ramhmei thei kumna zauc bammei maansei ni nai e. Feminist movement ganv khou tu ra kahow lana heipu tuang thay nkhumei thay tan tau hei kakai swna, nowpu kakhou khatni kakhun khou tai bammei hei kum bo twbi thei, ntumei khat sw e thei nang kai paeng khou ta lana taanv taanv tanmei career woman swna tanmei heikumh khou tu ra nang khang lung kunmei success hei nai e twmei tuang heipu tuang ram kakhan tei ntau hei mpeyna aniu ti hei duidai guangmei kumna duidai bammei, duidai guang bammei ni howna bam e. Akaipu hei pastor e, kamei tingkum suibu hei pastor swna guang the. Mei da khou tingkum sa hu thang tei ganv kan sa kadaeng khou guang a, ai aniu la kaphiat mak nuh mak khe twna guang a sa e tu e. Hei ki tabui lam khang tu e tha, ntumei nunc hei kai khou tan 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 the. Aniu la kaphiat mak nuh mak khe, hei mpeyna serious the twna sa e. Ai nowpu khat thay e, kakai ganeimei hei taanv taanv bammei nowpu nai e. Mpeyna taanv dai ni taanvna bam e. Kummei ki thu kanow rui na tabui sa bo. Complain sw tan tan ni. Atuang salary piu ngam puni the, atuang salary piu ngam the, my salary, my salary. Hei khou tei kaganv tuang tho. Hei khou ta division khat how mak dai. Nguay, aniu tuang rights, aniu tuang equality. Hei hei, phu bammei hei, nkhuay e tw tuang rap mak ge. Phu nina dai. Kummei ki thu, atuang, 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 my rights, my rights twmei ganv khou hei. Akumh bo tw thei. Aniu tuang nowpu, aniu nowpu kak khou, khatni kaikhunc khou hei. Tii kabiuna sw kasi bammei abusive relationship hei how pana bam e. Kumpui zaeng khou rui na aniu tuang saruangc khou hei, nsei daw hei, mpeyna nowpu tammei hei padik nga, gay khit gay khitna bam e. Heina ramh e, atuang counselling tuang data theilou e tu tha. Ntumei nunc, aniu ntumei nunc hei, zauh zang mbamei ni, mpeyna abuse, alcohol use disorder swmei ni, mbu guna bammei ta how e. Kansaekc rui na sa e, aganv, ramh tha atuang boyfriend, kamei hei zauh zang ata sw katuak pi zaeng khou rui na, ai ni zang puni ne, ai ni mei de ne, ai ni atuang rights nai de ne, ai kata lian puni ne. Twna, kummei tuang ai ariu e. Heikummei tuang mindset, kummei tuang lungning chwn, lungning kakhan hei nai pi ganv khou. Akhou simei pat tha, ai ni meic baihmei khou simei ta ni twmei tuang lungchwn e. Kummei thu aniu ningtowlou nina re. Hei tei cycle de. Nang simei talou e thei, nang khou ni guang dat puni de. Mei ra, meic baihmei nang khou simei taloumei na, talouna ai ni kaniw talou ni twmei ta, kaniw khou tana tha, aniu khou ta guang dat puni de. It comes back to us. Kumna tuang counselling tuang data theilou de re twbi tha. Mpeyna nsei daw hei, alau sabuan, teenagers khatni young adults nunc khou hei, kaniw suicide attempt swmei hei, suicide kaniw lung khang khatsi rigun mak khe, lungmei tuang thou mak khe twna, heikumhmei tuang lung chwn phumhmei, attempt swmei rammei thei, kaniw rana self harming behavior, kaniw rana ta tii kabiuna bammei nunc hei mpeyna nai e twbi zaeng khou rui na. Reason akhat mpeyna nai e, kalam thu, kummei kalam mpeyna nai e, kummei ta kalam akhat kiu thu tabui bo tw tha. Puipu nunc hei mpeyna taanv tin the. Apui apu taanv tin lang a, taanv tin lang a thay de e. Akhang kage naimei khang rui na, kaniw taanv ta, kanei taanv ta bam tuang ning e. Kummei ki thu, atuang lung ryanra, atuang kungmei, atuang neihlamei, pouloumei bam mak khe. Kaniw nkinglou dat mak khe ata, taanv tin lang pi zaeng khou rui na. Kum pi zaeng khou rui na, ai, arana ta tii kabiu, blade rui na, bang si rui na, kaniw rana ta rian, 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 kum mak tha, nsik, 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 nsik muk thu the tw ni. Kum mak tha, kaniw rana kha kama, kaniw rana kha kama, gay khang swna, sw e tha, akhat kaniw khang zu, zumei tuang nai e, swna, coping mechanism ni. Heikumhmei tuang hei, mpeyna, gaykuna bammei hei how e. Heina ram e, counselling tuang data, tuang counselling data khou lou de re tw tha, nsei daw tuang zuk khou hei. Ntu nganv, noksuan noklou mak khou rui na, lungc kariumei hei. Rammei thei, homosexual behavior, ntumei le ntumei, lungc kariumei, nganvmei nganvmei. Heina ram e, ntumei ta ni kahaw, nganvmei ta ni kahaw. Kum twna multiple partners nai. Heikumhmei tuang kahawmei tuang lungchwn, rammei thei kumhmei tuang partner, heikumhmei hei. Fashion akhat kumna, nsei daw hou swna bam e, aniu alau sabuan kadai swna nunc khou hei. Hei hei tabui, kalam mpeyna nai e, kummei thu kalam akhat hei tabui da bo, tabui tha. Aniu tuang baan khou screen, phone, si bam tuang thay akhat re, hei tuang thay akhat re. Tabui zaeng khou rui na, tabui tha thu. Puipu nunc ni baan khou hei phone hei nai thangc nai zing e tha, aniu ncham dat thay mak khe. Kum ta, ncham dat, kalam thu aniu kahak ni hei tei moderate use khou, kage naimei khou tei aniu piu thay pat pu zaeng. Na nunc hei ni hei tei, kaniw tuang blanket bang khou, kakui kakai kun kun khou, katuang katuang privacy khou, heikumhmei tuang tei, mpeyna influence sw lana, mpeyna heikumhmei tuang lung, heikumhmei tuang riak hei ni, mpeyna gay ku bammei ta how e. Heikumhmei tuang zuk khou. Gaymei khou ni mpeyna ni kalaina bam e, kummei thu ta kalaina ta bammei zu khou hei, heikum kumhmei tuang hei aniu tuang charuangc khou mpeyna gayku gaykuna bammei hei howmei tuang zu khou hei nang ai aniu hei kumhmei tha influential swmei pui khat swna aniu lung nina cho? Paul ruina Titus khang hi kamei ta dinc khou tei how the. Hei kamei ruina Titus khang advice tii kamei tei exciting, as kum ra ni ding the twmei tuang e, boring sw si tw tuang e. Kalam thu kamei tabui sa bo, O Titus, nang heikumhmei tuang zuk khou ta lungc bam hei de. Nang ni cultural, heipu tuang thei tuang, culture theilouna, context theilouna, nang ni relevant swna, nang ni hei ta luina lung thu de kumhpui ganv khou. Kumhpui ganv khou, nang ta tei howpui ganv khou, Khrista daeng khou, Khrista daeng khou nang mei ta duang guang puni hei de. When you identify with the culture, with the trend, ni, kumhpui ganv khou hei kum puni hei de na sa mak ge. Kummei thu aniu verse karian akhat, chapter 2 tuang zauhpui ganv khou tei, chapter 2 verse 1, Titus chapter 2 verse 1 hei khou ta zauhpui ganv khou tei, kumna hei khou ai kuidunmei swna sei hei tuang pari duan hei khou ai zauclou ni e. Kamei rui sa e, tiki nang thu Titus, tiki nangniw thu lwmmei nunc, tiki lwmmei nunc, sei hei lung bammei lwmmei nunc, nangniw thu riakdin kalingmei tei dinc nina re. Riakdin kalingmei tei dinc nina re. Nsei hei, aniu tuang zuk khou, karaeng biuhmei tuang zuk khou, ramei thei latliammei ruina padik bammei khou, tanahmei ruina lungning simei gaymei hei khaklang thay dat makmei tuang zuk khou aniu lung bammei khou ganv khou hei, nang ai aniu hei influential swmei mei akhat, pui khat sw khou twmei tha thu, riakdin kalingmei hei aniu tuang answer e. Maansei kakhat mak khou ni nuh e, riakdin kalingmei, ha, sound doctrine English khou sa ta, hei thu effective sw hak pula ge cho twna dungc a kakhat mak ni nai khou ni nuh e. Kummei ki thu, aniu tuang phuamling azuh zuh khou hei, mei zaeng si e, lwmmei azuh zuh ruina, nchumhmei riakdin ti hei mpeyna tam the. Thow sw dat ram khe, hei hei aniu phuamling nunc tuang, lwmmei nunc, aniu tuang problem daihmei khat re. Sa kan kumna English mei tuang, English tuang Bible version babai khou thu, kalingmei twmei tuang lakaeng hei sound twna sin e. Kumna heipu tuang sound, English mei lakaeng sound twmei lakaeng hei, tabui khou Ravguangc cho twmei thei, Greek mei tuang lakaeng hygiene twmei khou Ravguangc tuang e na sa e. Hygiene twmei kiu tabui cho tha, rarih gaymei, nthukmei, rammei thei nthan thikmei twpui tuang e. Hei ta kum, hei zaeng khou ruina nseilou thuan aniu seminar bam khana rarih gaymei tuang, pum rarih gaymei tuang seminar bam kham thei aniu hygiene tumei nunc tuang tabui kumna sanitary pads khou piumei khou nganvna kum kum hei guay khou ta aniu sei hei thaylou kan e. Aniu zeizan pum heipu tuang physical panty khou aniu hygiene kage nai kumna aniu tuang spiritual panty khou ni hygiene hei kage nai e. Rarih gaymei, nthanmei, kalingmei, riakdin. Kumpui zaeng khou ruina khou hei, ai salou nimei thu, aniu influential swmei mei akhat, ntaw tuang kummei tuang, sikhit sikhitmei tuang, kheiliak khou, lungriak khou, bak tam ma bammei tuang lung khou bam khou hei, aniu hei kalingmei tuang riakdin khou bangloumei mei akhat sw nina re twmei sei hei ai tana salou ni e. Kapanty hei akum nin cho, kata rung, kalung dap mak khang rungsei khou, rungsei tuang hei tanv khou tei karaklouna bang tiploumei ta kumna, kapanty tei banglou nina re nchumhmei riakdin khou. Kumna hei nchumhmei tuang riakdin thu tabui khou phang cho tu tha, aniu thay the. Hei ringhmei tuang Ravguangc, ringhmei Ravguangc tuang lakaeng khou nai e. Heipu tuang nchumhmei tuang riakdin ruina influential swmeipui tuang lungning kakhatmei, lungning chwn guay ti hei, Hei pu tei hei saeng zay puni e, kakhei liak ta saeng zay puni e, katuang attitude, katuang behavior, katuang action, katuang emotions hei guay tei hei saeng zay puni e. Ramh kaguayna katuang ramh kaguayna hei Ravguangc tuang lat khou mphangmei, laatowmei, nchumhmei riakdanv khou tei bangclou puni e. Ntaw hei, aniu Crete Island hei duipui di khou mpeyna si kanmei culture tuang kumhmei aniu lungc bammei ganv khou hei aniu khou tendency nai e twmei kiu thu, gaydiakmei latdanv kage nai hei bo. Aniu tuang judicial system hei kalai pat khang kage nai hei bo. Aniu tuang school, aniu tuang colleges khou kalai pat khang kage nai hei bo. Program gay gaymei, social program gay gaymei, gay gaymei phungc guang nganv chamlou khang kage nai the. Aniu tuang leader kalai khang kage nai hei bo. Aniu tuang party kalai khang kage nai hei bo. Heikumhmei tuang lungning swn hei aniu mpeyna kakhat e. Kummei kiu thu, Paul rui na Titus khou hymei khou tei nthanna hymei howmei kiu thu tabui cho tabui tha, heipu tuang di khou hei kalaina ta bammei khou, kadai swna sina gu bammei tuang khou, kummei tuang di khou hei Christianmei swmei guay hei aniu tuang lulung hei Ravguangc latkaeng khou mphangmei, howmei, kalingmei riakdanv khou tei aniu bangclouna lungc nina re. Ntaw tuang zu khou kalou sa kum kumna, simei kheiliak, tanahmei kheiliak rui na padik bammei khou, na sw kathing abortion kummei tuang padik bam ganv khou, ramei thei ntaw thu ntumei ntu, same sex marriage ni kummei legalize swlouna bam the. Khatni kalou sa kum kumna influence ta mpeyna bam the. Alau guay hei ntumei ta ni kahaw, ngamv ta ni kahaw, partner akhat ni nai, thang ni nai, ntumei ncham ai mpeyna homosexualmei nunc, alau nunc ta mpeyna ai ariu e. Kaikhunc bang a bammei kummei guay khou hei aniu rui sana bammei rui na kaniw ta tei persuade sw dat ngam mak khe. Kummei kiu thu, tabui rui na kaniw ta tei, o, kum ding e twna tii kalai pat ni cho tw e thu, aniu panty khatni nang le meic baihmei, nang le nang ganv, nang le nang na o, nang le nang kai kaning kaimei, nang le kakai kakhunmei, nangniw kakhou relationship khou tei Jisu Khrista tuang gaychamv gaymei gospel tei lungcdauh puni na re. Kumpui zaeng khou rui na aniu tuang phuamling khou hei ntaw hei kalingmei, nthanmei, nchumhmei riakdanv hei mpeyna nchamlouna, dinclouna bam khang kage naina bam hei, it's a desperate need today in the church to teach sound doctrines. Kalingmei riakdanv kiu panty lulung khou kalun cho kum cho twmei aniu zauc kai khou, kalingmei riakdanv hei ntumei khang puni, nganvmei khang khatni practical application kage naimei aniu tuang lulung riak khou hei kage nai e. Panty tuang kakum kaganv, alau puni, chabuan puni, ganvthauh puni kage nai e. Tabui tabui tuang position social khou puni, offices khou, government khou puni, ramei thei phuamling khou puni, nang tuang position tabui tabuina bam puni, heipu tuang kalingmei riakdanv Ravguangc latkaeng khou mphangmei tei kage nai e. Nang tingkum ruhna tachat bam khatni nuh e, tingkum rik sakiuna padeihna bam khatni nuh e, hei kak khou bam bam khatni nuh e, nang mihmei maansei bam khatni nuh e, mih makmei maansei bam, mih makmei pui bam khatni nuh e, na nai khatni nuh e, na mak khatni nuh e, nang kai khou bammei pui swna bam, pui khat swna bammei khatni nuh e, khatni nang paeng thangc ni tana tan ta bammei pui swna bam khatni nuh e. Whatever season, whatever situation, tabui tabui tuang nang tuang kakum kaganv, panty kakum kaganv bam puni, heipu tuang kalingmei riakdanv, sound doctrine hei nang panty khou, apanty khou kage nai e. Kumna hei hei Paul rui na Titus khou nchamlou o, kalingmei riakdanv tei twna sa pu tuang e. Chapter 2, Titus tuang chapter 2, verse 2 khou tei kamei rui kahow e, Paul rui sa kahow e. Nganv gandai nunc ta sa e, nganv gandai nunc nangniw kazaeng sip sip o, nang pum sin riap o. Lwmmei, nzianmei khatni nang ding tip dingtipmei khou nang phay ding, dingtip o twna Paul ruina, kalingmei riakding kiu nangniw gaanv gandai nang nangniw khou hei hei de twna sa e. Kummei tuang sei zingbangc thu aniu women conference e, kummei zaeng khou ruina hei pu tuang verse hei ai kanlou lana kabangc thang zauc guay da khou. Verse 3 khou ruina 5 phau, karian 3 khou ruina 5 phau tei zauc pui ganv khou, sound doctrine, kalingmei riakding hei ntumei khou akumh bo, kalun akumh bo twmei tei aniu how e. Ramhmei thei nsei tuang aniu tuang latdyn latpy thei layna, Ravguangc latkaeng khou ruina kalingmei riakding hei lapa pui ganv khou influential swmei pui akhat tuang character ramh tha katuang lifestyle ta kum cho twmei tei aniu verse 3 khou rui 5 khou tan thanna how puni e. Verse 3 khou Paul ruina sa e, gandai, ntumei gandai nunc na sa e. Nsei hei kha aniu bam bammei nunc hei, ai ntumei gandai di tha cho, hei pu tuang category khou kazauh khou ta chona kakhan bam khatni nuh e. Ai ruina salou nimei thu, aniu nsei hei khou bam bammei, guang bammei, nang tuang tingkum tabui tabui tingkum bam kan diu. Nang ai hei ganv khat khang swn swn gandaihmei de. Ganvsaekc ruina thu, tumei gandai nunc thu, na kam kanmei nunc, na puan kim kanmei nunc, na kam ramh khe kham, kham, ai sa than thay mak khe, kummei hei na puan taanv kanmei nunc ni, heikummei nunc ti hei, na tumei gandauh tuang category khou ta rey tu e, kummei thu kalak sa kam kumna. Nang ai hei, ntumei ganv khat khang gandauh akhat sw de. Kummei zaeng khou ruina aniu guay tei hei sei hei, Paul ruina hei pu tuang Titus ta khang hymei ta dinc khou hei, aniu ta tei address bam tuang e. Hei khou tei, karian 2 khou rui 3 khou ta aniu how puni e. Thu, tumei gandauh akhat sw lana, nang rui karam nimei, ai ruina tam nimei, aniu ruina tam nimei hei, hei khou tei influential swmei pui akhat sw ne tu the thu, hei khou tei design, hei kumna kahiak tei aniu how puni e. Hei pu hiak kiu aniu mathangc khou zauc kay khou, reymei khou Paul ruina sa e. Hei pu tuang hiak khou tei, hyloumei khou tei, nang influential swmei pui akhat sw ne tu thu, nang tuang khailiak tei, sampouhmei, chakhwang sampouhmei khailiak nai nina re twna sa e. Sampouhmei, chakhwang sampouhmei khailiak nai nina re. Kakhailiak tei rav ta thaymei, thayna, nthanmei khailiak ta ziapmei khailiak nai nina re, hei ta lungcdauh pat nina re na sa e. Sampouhmei twmei kiu hei ta re. Kummei zaeng khou ruina sei hei, khou e guangmei, ntumei aniu guay hei, nang ai hei Ravguangc nac e twna ai, aniu ruina, aniu claim sw bam khwan e the thu, ai ni Ravguangc nac ding the twna bam the thu, nang panty, apanty hei, nthanmei tuang panty, rav ta thayna nthanmei tuang panty khou tei aniu kalak laka khaklang patloumei tuang panty khou tei aniu lung nina re. Kummei zaeng khou ruina influential swmei pui ruina thu, katuang panty hei, katuang lifestyle hei nthanna kalang la pat bailoumei tuang panty tei lungcdauhmei panty ta re. Chakhwang sampouhna nthanna kakhailiak kiu akum si cho twna Paul rui dinc nthanlou da re. Nthanna, chakhwang sampouhna lungmei khailiak kiu, kamei ruina aniu khou dinc katamlou datmei kiu tabui cho tw the. Nsu nraumei lasa sa makmei khatni zauh bangc sw makmei twna khoutei salou e. Tabui zaeng khou ruina, tabui thei, meic ta nsu nraumei tuang lasa samei mei, rammei thei zauh bangc swmei mei, hei thu nthanmei, kalang la pat bailoumei tuang khailiak ziapmei ramh cho. Nang ai kakhatna bam khatni nuh e, o, hei thu akhang thu apply sw ram mak ge da, ai thu zauh zang mak ge tw bam khatni nuh e, ramh e, hei tana ramh e. Khou hei Paul ruina principle khou phung tiiloumei hei, zauh zang mak bam khatni nuh e, drugs sw mak bam khatni, substance abuse sw mak bam khatni nuh e. Kummei khou thu Paul ruina tabui sa bam cho tabui the thu khou hei, aniu tuang lungning chwn si guay, kasi kaguay thay ta zauh mak nga, Kahawmei khou tha kha, aniu tuang senses ruina, aniu lung tuang zaizan pumc ra kahawmei khou tana kha, aniu heipu tuang chwn phukmei ramhmei kha, heipu tuang lulung khou tei lungmei tuang lungning chwn ta tei sa bam tuang e. Aniu ganvthau khe, ganvthau khe rui tha, as ai mu, ntau thu, akhang sanga lung guang ding he ta. Ntau thu ai sw ni nimei, sa ni nimei, piu ni nimei, tu ni nimei piuna lungc nuh the twna kummei tuang lungchwn hei lungcsaeng khe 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 guang the kummei tuang pat re, akhou ni pat re kara kakhou. Kummei kathu Paul ruina sa e, ramhmei, ramhmei, hei ta ramhmei. Nang gandauhmei pui, tumei khat sw lana, gandauhmei pui khat sw lana, nang ta gospel, Ravguangc Jisu Khrista tuang gaychamv rui nang ta kahylou e ta thu, hei ta ramhmei de. Kummei ki nang ta Jisu Khrista tuang gaychamv rui nang ta kahyloumei pui khat sw e ta thu, nang tuang lulung tei, nang tuang lifestyle tei moderate khou, sinriap thaymei panty khou lungmei ta re twna sa pu tuang e. Kum pi zaeng khou ruina khou hei aniu how e. Influential akhat sw khou twbi tha thu, nang ai Jisu Khrista tuang gaychamv rui kahyloumei pui di the twbi tha thu, aniu tuang panty hei kalai patloumei, gaychamv rui kalailoumei tuang panty di the twmei tuang exemplary hei ta mansei ruina how nuhmei, lungcdauh patmei ta re. Aniu pui akhat swna, ai pui khat re. Ai ruina sw makmei, ramhmei tha ai rui thay makmei ta ai akumna anac tan cham nina cho. Hei ta kumna aniu pui swmei, pey swmei, kasai swmei, kanai swmei, kapui swmei, aniu guay hei lungcdauh pat mak ge tha tha, akumna aniu nac nunc, aniu khang se alaumei nunc ta tei, aniu kumna ncham nina cho. Kum pi zaeng khou ruina, to be an influential woman, influential swmei pui khat nang sw ne, ai sw ne tw ta thu, meic ruina lay nzeilou nuhmei, laylou nuhmei tuang biuhmei tei, tuang lulung tei aniu lung nina re, hei ta laatow nina re. Aniu hei tei lungcdauh pi ganv khou, aniu khang si alaumei nunc guay ta tei, nang tabui tabui tingkum bam kan diu, nang khang si alaumei nunc ta tei thayna thayna, kumna chamlou ni e twna, nang tuang panty ruina lungcdauhlou pui ganv khou tei, aniu khang si alaumei, mathang khou thau datmei kin kin guay hei howlou rap pui ganv khou tei, ndap tarimei rui padik kani dai kaniw khou, Jisu Khrista theilay nina, Jisu Khrista tuang gaychamv rui kahy towlouna kamei ni kalou ta sa kamei pumtan, mansei ta tei chamlou dat ngammei tuang ngam, pumtan naimei tei, heikumhmei tuang tarimei tei kaniw ni nai kani dai aniu tuang lulung rui lungcdauh pi ganv khou. Ntumei kan, azuh azuh ruina, kumna akhou sa rap e, pari rap pui ganv khou, as ai thu ncham thay bam mak ge da. Ai thu ncham thay bammei mei rapmei da, nangniw ho heimei, latrik thaymei, ningkauhmei ni, heikiu ni chakhwang la de. Kummei ki thu, influential swmei pui khat swmei thu nsei hei khou ai ding lana, heipu tuang pulpit khou hei ding lana, nsei hei preaching swna bammei khou ruina influence sw tuang ramei. It is life to life. Panty khou ruina panty de, lungriak khou ruina lungriak de. Aniu panty tuang classroom khou tu ruina influences hei kahouh pu tuang de. Nang tuang na suang kai khou khatni nuh e, na kuak paeng khou khatni nuh e, phey sou kariu bam khou khatni nuh e, kathian khou tat kariu lana, kakhun tuang kage naimei khou rui khatni nuh e. Hei khou tu rui de, nang tuang lifestyle khou tu ruina de, mansei ganv khat ta tei influence ta nimei. Kummei ki thu formal classroom, classroom khou dungc kai lana hei khou ta rui ramei, kummei thu it's life to life. Mansei ruina kakhat khatni nuh e, oh, ai thu lungcdauh lamei tuang, gaymei khou lungcdauh lamei tuang, riakdin kaling ta piu lana, lungcdauh lamei tuang panty tei ai thu hei thu sw amuan ngam the da. Ata thu meic zauclouna laibiumei tuang panty ramh di tha. Na kakhat bammei kansaek na bam khatni nuh e. Kummei ka thu, nang Jisu Khrista tuang cross khou ta guang pi ganv khou, Ravguangc tuang zauzianlou pi ganv khou tei, laatow pi ganv khou tei, nang tuang failures, nang tuang guang tak makmei, nang rui malou kanmei guay khou ni, heipu guay khou ta ni lou lana, hei ta piu lana, mei baihmei ta nang chamlou dat nuh de. Asai kaina apui na ai swmei, aniu tuang panty khou hei, aniu ganvsaekc hei lou, louna, lou, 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 lou bam a, lungc bammei ganvsaekc nai e. Nangniw Bible study khou rui akhat khou rui na akhat, conference akhat khou rui na akhat, seminar khou rui akhat khou seminar ta lana, lou tow, lou tow, lou tow, lou, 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 lou bammei zu nai nuh e. Sai hei ata alau swlouna ro, salou ni e. Ntau thu nang loulou kanmei guay tei, nang lou tow kanmei guay, nang kinglou lana, how lana, lou towlou kanmei guay tei, nang mathangc khou thau datmei pui nunc, pu nunc, alau nunc ta tei, kaniw tuang panty khou tei, phuling kumna ling keylou tho. Tiipat tho. Nang tuang panty khou nchumhmei tei bun keylou e thei, nchumhmei ta tiipat ta tho. Nang mathangc khou thau datmei mei alau nunc tuang panty khou tei, kadai swna next generation thau datmei ntumei nunc khou tei, panty khou tei bun keylou ti tho, invest swlou ti tho. Aniu rui Titus kadum 2 khou ta zauc key da re tw e thei, Paul rui na alau ntumei nunc khou tei tabui nchamlou nina, kaniw tuang lesson kiu tabui tha, kaniw tuang chapters pang kiu tabui tha twna, kamei rui na hei ka tabui cho twmei tei katan thanna dinclou da re. Hei kiu tabui cho twmei thei, kaniw ganv ta nzian khang, kaniw nac nunc ta nzian khang, pumc sinriap khang, kheiliang thanna lung khang, kaikhun phungc thay khang, zauzian thay khang, kaniw ganv bangc khou bam thay khang twna, heipu tuang lesson plan the, Paul rui na Titus khou salou kanmei kiu. Kala sa khang kumna ntau tuang zuk khou women empowerment, women rights, women equal rights, ntumei nunc, tantamei working women, ramei thei, apumc de, ai aning de, ana lou ni ni, sw kathing ni ni, sw kathing lou ni ni, aning de, it's my body, it's my rights twna heikumhmei tuang khou hei, aniu tuang saruang khou ni heikumhmei tuang lungning khat swn guang bammei tuang zuk khou hei, kansaekc rui na kakhan khatni nuh e. Paul rui na Titus khou sa kanmei tuang heipu tuang kala lesson plan, lesson ta tei, tabui tuang lesson hei hei, hei tuang khuay di cho twna kakhan mak khatni nuh e. Kadai swna ganv bangc khou bammei tuang lesson tei, kamei kathu, sai hei ai hei salou ni e, remind swlou ni e, hei a Ravguangc tuang zaeng de, this is God's way. Ravguangc tuang thiak, Ravguangc zaeng de, Ravguangc rui lialou pu tuang de. Kumna Ravguangc na sa e, hei hei, hei guay hei gay e. Gaymei ta nchamlou o, gaymei ta dinclou o, teach what is good. Kalam thu hei hei Ravguangc tuang e. Mata kha aniu kakhunpi ramei thei, ganv bangc khou, ganv rui na kapi swmei khatni ganv bangc khou gutmei tuang khou mata khat khou aniu zauc khou, meic ganvsaekc rui na kakhat, hei hei kaniw tuang ramlwm hei kum e, twmei kiu thu, ganv rui na kapi swmei, kanow rui na ganv bangc khou, kaganv bangc khou gutmei hei hei, paap Adam le Eve rui tatmei tang tei hei hei kahow tuang, kabangbi tei kahow tuang e twna ganvsaekc tuang ramlwm khou nai e, tarapmei. Heipu tuang kabangbi thu Ravguangc khou de. Kaganv rui kapi swna, aniu ganv rui aniu pi swna, khatni aniu now nunc rui na ganv bangc khou bam thaymei, kakhun phungc thaymei, pui khat swmei, ntumei khat swmei hei Ravguangc tuang plan de, heipu tuang Ravguangc tuang origin, Ravguangc khou de, heipu tuang kabangbi naimei. Kummei kathu, paap rui na nzianna, niamhna, ganv akhat rui na kapi swmei tuang ta tei, sw kasi karauna ramhmei thei, dominate swna, heikumhmei tuang kapy swmei ta ti tingguan the. Ramhmei thei, gaanvsaekc khang thu, nzianna, niamhna, nganv ruina kakhunhpy sw nimei phaan tei gaanvsaekc ruina thu paap ruina tabui kumna tiguan li bo tu tha gaanvsaekc khang thu, aliumei, nganvmei kapy sw dat thay mak khe, initiate sw dat thay mak khe, saeng zay mak khe, nganv nunc ruina. Kumna carrom board palup zing zing, palup thang thang, zauh beer kummei ram mak tha tabui tabui puni zauh hei sin lana, khwang chakiu ruh thangc ra guang dana, kaniw now nunc, now daeng khou guang da re tha, guang da re tabui da bo, guang da re tha thu, tu nganv lungc kariumei tuang ni, sex. Heikumhmei tuang sw bammei nganv azuh ni naina bam e. Paap zaeng khou ruina aniu ntumei nunc khou zauc tu khou, Ravguangc ruina chwnna damcloumei thu, swni nina, tii pat ni nina, kathan kathan ning pat thay lana, ramhmei thei lungning khou naimei ta san than thiak thiak pat thay lana, ramhmei thei ningting a aniu gaanv bangc khou bam thaymei phaan tei, paap ruina katham kathiu lana, karai, aniu gaanv ta tei karai lana, swni nimei khou tei karai lana bin bammei tuang submission hei pu ti, hei ti hei sw kasi gummei tuang howna bam e. Ramhmei thei gaanvsaekc ruina thu, o, ai apanty khou gaanvmei kage mak e. Rejection of man in my life. Ni, ai apanty khang gaanvmei kage mak e twna ganv pat lana bammei heikumhmei tuang ni nai e. Hei hei paap ruina hei guay ta tei tii kalai patlou pu tuang e. Kamei thu aniu gaychamv nai e. Thuaklou the, hei pu tuang gaanv ruina kapy swmei khatni aniu now nunc ruina aniu gaanv bangc khou bam thaymei hei pu tuang hei thuakloumei hei bam hei nai the. Ephesians 5 khou tei aniu ra how e. Gaanv nunc ta tei sa e. Khrista ruina kaphuamling ta now kanow pey sw lana, saengzaylou lana, kage naimei ta tei tiilou lana, khatni gaeklou bammei tuang ta kumna nang kapy sw o. Aniu ntumei nunc khou khatni sa e. Nang ruina Khrista ta tei nzian lana, kabangc khou bammei kumna, kabangc khou kat guloumei kumna, kabangc khou guloumei kumna, hei ta kumna nang ni nang gaanv bangc khou gu ro twna hei hei aniu khang thuakloumei bam hei nai e twmei hei Ephesians 5 khou tei dinc thanna dinclou e. Aniu ningtow nina re, Ravguangc tuang latkaeng khou hei pu tuang kalingmei riakdin taw hei, hei pu tuang lwnliak hei aniu hei pu guay hei piu lana lungcdauh bi ganv khou, hei kumhmei gaanv bangc khou gutmei, gaanv bangc khou bam thaymei hei puat rit ramei ki hei hei aniu lungning ti zu zulou pu tuang de. It is a delight and not a burden. Kumna hei tuang, kumna aniu ruina aniu bangc, aniu gaanv bangc khou bam thay pi ganv khou, aniu tuang panty khou Ravguangc tuang suaihiam bap towmei tuang panty hei laa tow e. Nang ai hei pu tuang Bible hei kahu khou ra kathei nganv, Genesis khou ra Revelation, Revelation khou ra Genesis hei thay nthan thiak thiak a bam khatni nuh e. Ai Christianmei the twna bam khatni nuh e. Ai Christianmei tuang taanv rav thau khou, rav phuamling tuang thau khou taanv twna bam tuang the twna bam khatni nuh e. Active swna bam khatni nuh e. Kummei ki thu, aniu tuang panty hei rav ta thayna nthanna kalingmei tuang riakdin tei aniu rui lungcdauh bam mak ge thei, sa kaluaina sa da khou, aniu ruina nsu rauna lungc bam khwan e tha, aniu ruina swni nimei, ning ningmei tana kha tana lung a hei tana kha tan bam khwan e thei, aniu ruina addictive lifestyle, tu zangmei khou zauhna rap mak ge, drugs na rap mak ge, kummei ki thu tu zangmei khou ni nuh e, puan piu tuang thiak khou ni nuh e, puan kan sa thu liu nai kage naimei nai bam khwan sina liu tu hei, liu tu hei, liu tu hei, addictive ni. Ramh mak than sei tuang tuang phone tuang zuk khou hei kalou sa kang kumna Na nunc ta tei ncham dat thay mak nga. Phone khou ta na khe, movie zauc lana ramh mak the, social media tuang tabui tabui tuang hei hei, taanv baihmei ni taanv dat the, kumhmei tuang lifestyle khou tei aniu lungc bam khwan ni the. Aniu ganv na nunc ta nzian mak khwan ni the. Aniu pumc sinriap thay mak khwan ni the. Aniu tuang kheiliak hei nthan mak khwan ni the. Aniu tuang kaikhun aniu phungc thay mak bam khwan e tu the. Nang aniu hei nzian thay mak khwan e tu the. Aniu ganv bang khou bam thay mak khwan e tu the. Something is wrong. Ramh khat suaimei khat nai de. Gospel gaychamv tuang nature hei thu tabui cho tu the. Aniu lungcmei tuang lungh riak ta tikalai palou pu tuang de. Ringh bam phammei maansei khat, gaychamv Ravguangc Jisu Khrista tuang gaychamv rui kahi towloumei maansei akhat swna swmei kumna lungh mak lana, ai guduakloumei mphang the twna claim sw bammei ta thu nkhuaymei de. Aniu tuang lungh riak lifestyle ruina, nang Ravguangc nac ni, Ravguangc nac ramh cho twmei tei proof sw pi tuang e. Titus kanei khou tei kumna aniu zauc kai da rui ta the. Kaikhun ta tei Ravguangc ruina mpeyna reyliangmei thau khat swna tiiloumei ta aniu how e, priority tiiloumei ta how e. Heipu tuang quality kalou sa kai kamei khou tei quality chanei nai e, hei lungc khou tei padeih hei tabui lam cho ta tha, nowpu kak, nowpu, marriage khatni kaikhun lam khou salou e. Hei rui lianmei thu tabui cho tabui thei, Ravguangc ruina pui akhat swmei, now swmei akhat tuang aniu ta tei kauloumei khou hei mpeyna kaman kukmei, thukmei kamei hei hei tiilou ding e twmei lian pi tuang e. Kumpui zaeng khou ruina, now swmei, pui akhat swmei hei thiammei tuang ramh e, insignificant ramh e, second class ramh e. Khatni kalou kabangbi khou sa kumna doormat khou aniu phay tanahmei swn than lana kainung ta guaymei kumna heikumhmei tuang ramh mak ge. Kummei kathu Ravguangc tuang pary khou, Ravguangc tuang katuang plan de, katuang design de. Zaeng khou aniu how e, kaikhun hei kahouhmei bangbi e. Kaikhun khou kalingmei riakdin hei lungcdauh ni lungcdauh mak cho twmei hei heipu tuang exam bam the tei. Heipu tuang nang kai kakhun khou, akai kakhun khou heipu ta taanv taanv mak ge ta thu, kabam baih khou ni ta taanv ngam mak ge. If it doesn't work in your home, it doesn't work in other places. Hei zaeng khou ruina aniu kaikhun khou hei, kaikhun wall padeihmei lungc khou hei reyliangmei swna aniu influence, kariak, riakdin kalingmei Ravguangc latkaeng khou mphangmei tei aniu heipu tuang character kalou sa kai kamei guay tei lungcdauh patpui ganv khou, mathangc khou, charuangc khou, phuamling khou, kandihmei kapwm palum khou aniu hei tei aniu tuang influence tei phungcdauh nuh e. Nsei hei khou a guang bammei ntumei nunc, nkunna kakhun naina bammei nunc, nangniw kakhun background babaihmei khou ruina guangmei nai, guang e. Ganvsaekc thu mpeyna nang tuang kakhun tuang situation tei mpeyna kukmei situation khou rui guangmei pui nunc ni sei hei, tumei nunc ni sei hei nai dungc a bam kan e twmei hei ai ning e. Atuang counselling client ganei tuang case lou lana, ai tina kha aniu khou hei kathay da ni e. Ganv khat ta thu kazanc hei ABC tu khou, ganv khat pui akhat hei XYZ tu khou. XYZ pui hei thu, kamei hei kaganv bangc khou kamei hei gut thaymei pui bam khwan e. Kamei kha thu katuang panty khou kum bo tha, kaganv hei marammei now ta saw lana, zauh suang a zuatmei pui ta tei now saw lana, tingkum gei si kanow ta ni hei XYZ ta ni khatni kanac nunc, kanac ta ni galou du lana tingkum gei si hei kamei hei zauh zuatmei pui lana malung ta kan tuang the, galou ganv ru louna kapui hei XYZ pheyna kha, pheyna ra dak lana, kaganv ta, kanac ta makuat bammei pui khwan e. Kanac nunc hei, twna ganv phou the. Kumna ganv khou hei, hei kamei lungcman, ramei, now sawna ta kamei tei, thei the, heipui ta thei the, zauc zauc pui hei. Theimei ganv khou thu kamei hei zauc hei zang bammeipu the, taanv rui ni taanv dam mak khe. Kanow ra phey dak lana tu khang zang khang thay mak e, katuang zauc buang khang nganvna kamei rui na syan ta bampui khou ne. Tingkum gay si hei kamei ta kan the, kumna heipui hei theimei ganv khou kumna bo, kanow daeng khou guang ta the. Kummei khou tu tingkum gay si, tingkum ruhna padeih, ruhna panguh daw hei, galouna ta khang khwan si, kanow hei XYZ hei, kakai kakhuimei nunc nganvna, kanow kaganv rui kata galouna, marammei now saw lana kumna ta kan the twmei hei, thay mak ge tu e. Mpeyna ryanramei tuang lulung e. Kummei ki, kanac ganv thumh thu kum da bo. Kamei hei huayneina, huayneymeipui, kaganv bangc khou bam thaymeipui, kaganv hei kummei tuang lulung khou lung bam khwan sina, kanac nunc khou kummei dui thau kan bo. Kanac nunc hei ganv khatna si zauhna si kahimei mak ge. Alau liangmeipui thu, kapu ta tei lung, kamei hei teenager sw patpui ganv khou ta, tingkum ruhna padeih ruhna panguh patpui ganv khou ta, kapu hei, kapu lwn thay mak, kapu hou nai e tu, kakai hou guang zazan mak, kummei ganv khou kamei hei kalung kabiuna kapu ta tei lung pumna kamei ni zauh zang thau khwan e. Kamei ki thu kapui tuang influence ta rana, kamei, kapui tuang influence rui kamei hei guay hei ni ganv lana, daw thu, katuang phuamling khou worship leader, guitar dawna sw bam e. Worship leader khat swna bam e. Kabiak khat thangc rui na ABC pui hei kum da bo tw e thei, kamei ni kakai khun khou kamei ni, kaganv khang, kanac nunc khang kamei ni, ntaanv lay bammeipui dat mei the. Ntian kasiap lana zuanna bammeipui the. Kaganv ni zauh zang the, kanow hei charuangmei the na ta bam the. Kumna bammei lung khou hei, kum bo, syandui thu punguam mak khe, charuangmei swna, ta lana leader khat the na ta bam kum khou kumna, kaganv hei now saw the. Kamei ki thu hei ABC hou ta kum bo. Kamei kakhun khou khat si syandui punguam mak ge. Ai rui na ntaanv bam tuang de. Kata lian puni. I will show him. Ni. Kata lian puni. Kamei, katuang pocket khou syan maeng a bam zauc kan di o. Mpeyna kuakmei situation e. Kummei ki thu, kamei hei, kaganv ta tei, katuang panty, kaganv bangc khou bam nga, katun khe, katun khe, katun khe, kamei khang khap liang khou, kaganv hei, ntaw thu, kata galou duna, meic baihmeipui ta tei, now kau ta kan the. Kanac nunc rui na kumna bo. Kanac nunc rui na thu kati hei, My mother is crazy. My mother is a terror. Apui ha pikna di the. Kalam thu kamei hei, kaganv ta tei, khat si thau sw mak khe. Chum de e, mpeyna kuakmei situation e. Ai ni kumna tuang bam khou ta bam thu kumna swna kakhatmei ganv mpeyna nai e. Kamei ki thu, kamei hei, kanac nunc ni ntaw hei kungsina bam e. Ma kanac nunc ra kati hei, crazy woman twna zauna bam e. Heikumna tuang situation, heikumna tuang lulung khou hei aniu, asa khou guang bammei nunc ni bam bam khatni nuh e. Kumna kakhan bam khatni nuh e. Ai, heikumhmei pu ti hei kumna nzian ngam nina cho. Ramhmei thei, nang ganv ramh khwan sina, na nunc rui na, nang lung ti rian ra lana, zip, piban khou zip kai rap khou la tha, pa kakhat lana, zip si zip ngam mak nga, zip kai thui bau mak nga, bammei azuh nai na. Ai, kumhmei na ti hei kumna nzianna, lung ngam nina cho, twna, kakhatna bammei kana khatni nuh e. Kummei kathun sai hei ai, salou nimei tho. Ravguangc tuang zauzian, verse 11 khou rui na 12 khou ta how e thei. Ravguangc tuang zauzian ta ndauhlou the. Khatni heipu tuang Ravguangc tuang zauzian ta rui na, nchamlou the twna sa e. Heipu tuang zauzian, Ravguangc tuang zauzian hei XYZ kalou sa kam ta, kamei heipu tuang Ravguangc tuang zauzian hei, katuang resource. Kamei rui na, lou lana, sinsw lana, piu nuhmei tuang, swna lung tipui zaeng khou rui na, kamei kungsina lung e kummei ki thu, ntaw hei kanac nunc ni gayna sa pa bam e. Heipu tuang zauzian hei, tingmik pum kaganv kathuic. Heipu tuang hall khou lung khou, nang kai ta dat puni kum tuang situation khou nang ta dat puni. Nang tuang taanv bam khou bam khatni nuh e. pui nsa tan tatmei nai bammei azuh nunc guay khang. Nang ti hei, nang khou naimei tuang, nang tuang, nang pumc tuang dui guay hei, juice guay hei, sun pangam ni kumna, kumna tuang situation khou bam ni nuh e. Kumna than nang kai tuang khwan tuang lung khou, nang tuang zai, nang tuang zan tei, ruam ma zan ngam kani kumna bam kani nuh e. Kummei kathu, Ravguangc tuang zauzian tei nang khang, nang tuang resource daihmei khat swna nai e. Kumna, heipu tuang zauzian tei nang lana piu pi ganv khou, nang tuang resource akhat swna lana piu pi ganv khou, nang panty khou. Khatni, kalingmei riakdin, Ravguangc tuang latkaeng khou nchamloumei tei, lou lana, piu nina, piu lana, piu pi ganv khou, heipu tuang ta ruina nang tuang, nang khang ngam tii puni de. Ngam, ngam mak khe ta. Heikumhmei tuang situation khou nganvna, nang khang ngam tii puni de. Bangbi kasang kamei aniu tuang culture, aniu tuang situation, kandih tuang lulung khou hei, lulung khou hei. Titus chapter 1 tuang luaimei biak thangc, saloumei kumna, tuang ganv tuang lulung khou, tanana lung bammei padik bam bam the. Agam agam rui padik nga bam the, latsa rapmei ruina padik nga bam the. Kabung hana bammei ma the, nsa latsa, kagun kagu amakmei latsa ruina sa padik nga bammei tuang zuk di the. Meic liam ruina meic bang bam thay makmei. Karaeng, karaeng dangmei, lungpuam zazikmei, heikumhmei tuang ganv khou aniu, tuang ganv hei ni malung bam tuang e. Kummei kathu kumhmei tuang bam khou, heikumhmei tuang lulung khou hei, kumhmei tuang ganv khou hei, nang ai Christianmei khat sw e ta thu, aniu tuang lulung hei mpeyna bailat latmei tuang khat hei lunglian lungdauh nina re. Bailat latmei tuang lulung hei lungdauhmei kiu, Ravguangc lat khou riakdin kalingmei, nchamloumei tei, nzaeng thaymei, nthanmei, pumc sinriap thaymei, nchumhmei lat samei, ganv khat khat bang thay, ganv khat khat bang khou bam thaymei, nkunna aniu ganv bang khou bam thaymei, khatni kaikhunc phungc thaymei. Hei hei, heipu tuang nchumhmei tuang, nthanmei, kalingmei, riakdin tuang, lulung tuang character kalun kiu hei hei e. Heipu tuang kalaina bammei tuang zuk khou e aniu influential meipui khat sw khou twbui tha thu, hei guay tei piu nina re. Kummei ganv khou kabangbi khou sa kang kumna, nang hei ravchaptatmei pui ding e twmei tei meic rui thay puni e. Ravchaptatmei pui khat sw e tha, nang rana, arana thow cho twmei thay kage nai e. Nang thow cho, nang Ravguangc thow cho thay pi ganv khou tei, nang tuang identity tei nang akhat si maan chan ni tu rap mak ge. Ravguangc ta thay khou, aniu rana ta thay khou, khatni aniu tuang lulung khou, kaganv kathuic khou, ringhmei tuang latkaeng khou nchamloumei tuang kalingmei riakdin ta tei, aniu rui hei ta tei lungdauh palana, Ravguangc tuang ram gay tei aniu ruina lungdauh lana, aniu mathang khou kin kin thau dat nimei nunc guay khang ta tarimei, ndauh tarimei ta tei aniu tuang lulung ruina lungdauhlou lana, kaniw ta tei influence sw khou twmei nsei hei, arup arian swmei, akaina sai swmei, apui anei swmei, meic gaymei hei na ramh e khou hei gaymei bammei nunc azuh nina bam e. Aniu meic gaymei hei hei tei Ravguangc tuang ringhmei tuang latkaeng khou riakdin kalingmei tei piu lana lungdauhmei panty sw khou twmei hei kariatmei tuang the. Ravguangc suaihiamloumei sw diu. Thuanc ku the, aniu tuang ma'am ruina pary gaymei, aniu khang kage nai rapmei lat tei meic guayna hu khou madin dauhlou kan the. Aniu khailiak rui aniu latsa ruina aniu meic ganv khat ta tii kalailou ngammei panty khou ta aniu lung ngam khang, dinclou kanmei pui ruc khou Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei sw kan diu. Khatni aniu nkingna bammei guayna ni aniu lungning khou laalouna aniu taanv swna ni lunglianna bammei pui sw kho twmei ta kumna kariaklou datmei tuang the. Kumna taw thu aniu mathangc khou ta kai dat khang sw kho. Aniu offering hei laa puni. Kumna usher nunc guay ruina kahu khou offering bag ta laalouna, sinlouna kahu khou guang dinglou pu o. Bamrian guayna hu khou e kumna dinglou pu o. Heikum e tu e thei usher nunc ruina, nunc pang ruina ready swna bammei ganv khou aniu offertory prayer hei kumna laa rey puni. Aniu katgutloumei tuang ravsuai hei, Lu Esther Kamei, former Women President, RNBA, kamei ruina laalou puni. Kumna ushers nunc pang ruina zialouna kahu khou guang a ready swlou pu o. Kumna aniu dungcna bammei guay, congregation guay hei ni, aniu asei hei offering aniu daina tiipatlou kho, kalam thu aniu tiipatna, tiipat nimei syan bam hei ganvphiu kai tana bammei khang hei kumna tiipatlou puni. Kumna aniu ushers nunc pang ruina ready swlou bam e tu e thei kakha makmei hu khou katgutloumei tuang ravsuai tei, Lu Esther Kamei, former Women President, RNBA, kamei ruina guang kalummei tuang ravsuai tei kumna suailou pu di o. Meic guayna khum kailou e thei kumna ai rui swan sini kumna suailou ni the. Thuanna bam khang biu rapmei zauzian suaihiam kaipouc Ravguangc nang chan hymdaihmei ta thuanc ku e. Asei hei panguh tangmei Women Conference zimang kathumh tangmei aniu guay tiiriuloumei Ravguangc nang ta kanganv makna thuanc ku tuang the. Asei hei guang guang ngammei hei zumei guay ni ruina ganvphiu kai tana bam khang rui twna taw offering laa thau namei hei Ravguangc nang baanc khou sinlou the. Tiipatlou nimei tuang syandui guay hei bammei baanc dai rui tiipatlou khang kaniw guay maansei guay lungning khou nang tan talou o. Hei na ram mak ge tiipatlouna bam nimei maansei guay nu khou tiipatloumei hei aniu guay laatow mak suang duan gaymei nai e samei tei, meic guayna khou nang rui suaihiam tiilou tho tw Khrista na khou silou tuang the. Asei hei Poubauhmei Ravguangc tini sini tii khang makna bammei guay khou ni Poubauhmei Ravguangc, gangdatmei ganv khou kaniw khang duan gaymei gaymei akhatni tiipat ngam khou ni nang rui kachaeng gaymei tiilou di tho. Hei na ram mak ge Poubauhmei naina bam sini tiipatmei tuang kaba thay mak bammei guay khou ni asei twmei kha khou lung tan talou tho tw Khrista na khou silou tuang the. Asei hei Poubauhmei Ravguangc aniu guay maansei guay lwmmei guay rui Ravguangc nang hu khou tiipatlou nimei tuang syandui salan guay hei Ravguangc nang baanc pa daihmei khang silou e. Kumna tiipatlou nimei tuang ganvphiu kai tanmei khang sei tiipatloumei tuang syandui guay hei Poubauhmei Ravguangc kaniw guay piuna bammei guay khou ni nang ruina piu riumei ni tiilou di tho. Akhatni kambui charaymei tiilou di tho tw Ravguangc nang baanc silou tuang the. Taw maansei lwmmei guay ruina pibum keyna bam khou nang bangc ai suailiangmei rui Poubauhmei tiigutlou nimei tuang syandui salan guay hei Khrista Poubauh nang baanc pa daihmei khang silouna suaihiam nai e Jisu zanc khou rui. Amen. Thuanc ku e, katgutloumei ravsuai ta kumna suai chuina suailou kan the. Kumna offering hei kumna collection hei sw bammei hei aniu offering lamei hei ni kaganv aniu maansei gayna guang timei zaeng khou ruina kaganv hei sw amaan mak khang ruina hei kumna katgutloumei tuang ravsuai hei suailouna offering hei collection swna bammei tuang the. Asei evening service tuang attendance hei 6536 hei kumna delegates kumna meeting hei kazauhlou e. Kumna offering hei ta kaina bammei lungc khou Central Committee khang hei kumna kaganv hei tiilou e. Reymei khou conference tuang coordinator khang kaganv tiilou e. Conference tuang coordinator ruina kage naimei lat tei salou kan e tw e thei information baihmei music committee khou rui salou puni. Kummei the kage naimei information nai thena mathang mathang kumna laalou pu tho. Ntaw aniu Ganvpiu kai tuang offering swna ta kaina bam khou, Ganvpiu kai tuang lam khou kumna tina tiilou ni e kalam kiu, ata sini puan mak khou ruina, 1982 khou ruina mi tuang Ganvpiu kai tuang project hei women guay sei ha mi thuai thuaina bammei pang, nangniw ta sini puan mak khou rui, aniu ta sini puan mak khou rui kahowna bammei tuang project e. Mei ha purely meipui nunc tuang contribution de, RBCC, RNBA tuang bam sini, churches tuang pastors nunc tuang baihmei tuang khat sini kahim mak ge kummei tiki, tumei nunc meipui guay tuang na ruina, ri ri rina kumna taanv thau tuang e, mi tuang lam ha kumna salou ni e, kumna kakhana bam khou salou rey liang nimei thu, mei tuang Ganvpiu kai tuang project khang aniu khang contribute swlou nimei ha, asei kum ruina khamhmei puni the, pui nunc guay kun tii ni ni tii bam do kummei tiki thu, aniu tuang resolution theilayna thu asei kum, mei tuang offering taw kakhana bammei ruina khamh liangmei ni sw puni kummei zaeng khou ruina, tii chuyna bammei khou rui tii chuyna tiilou pu o, khamh liangmei puni the twmei ta salou ni e. Kumna allotment meipui nunc khou ti ti tina louna bammei ta swna thu, asei kum 2023 nganvna tiilou puni kummei tiki mi tuang allotment ha total swna gangmei ganv khou 2 lakh sini tang mak ge. Hei zaeng khou ruina hei tana aniu khwan bammei sai the kai ha, aniu rui tamna bammei tuang ta luai sing ngam lak namei zaeng khou rui asei tuang offering khou ranvmeina tii chuyna tiilou pu o twmei ta request sw dat ni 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 sa tingthau pi tuang e. Hei ru khou aniu hei kummei tuang gathering ha guang dat khang kung namei zaeng khou rui aniu tuang project ha, hei tuang lam ha kumna asei kum rui khamh ni khamh namei zaeng khou rui detail swmeina kakhana bammei dat khou kumna salou ni tuang e. 1982 khou Ganvpiu Press twna RCF, RNBA swna pat bammei ganv khou RCF Rongmei Churches Fellowship twna bammei ganv khou Madam Abuan Riamhmei Tamenglong Baptist Church kamei ruina aniu tuang Women Secretary swna bammei ganv khou, hei tuang Ganvpiu Press khang twna kaiphunlouna khou kumna taanv thau e, kumna aniu ta appreciate swlou nimei twmei kiu, Tamenglong khou, Tamenglong tuang town khou, or as a whole Zeliangrong kabang kathuina khou, Manipur khou sa ra khou, press sinrei liangmei, Tamenglong town khou swna sinrei liangmei meipui nunc e tw tuang e. Mei zanc ha Ganvpiu Press, printing press na khaulou e. Mei ha meipui nunc e advance sw hak ge twna khatlou e. Mei khang da aniu sw sw e twna ban hiulou khou ni aniu rana. Tamenglong khou press khat sini makmei ganv khou Ganvpiu Press twna kumna kahoulou e. Hei ganv khou women nunc tuang employ swna apou adim kamei kumna kamei ha ganv launa swna, aniu tuang employ swna bam tuang de. Kumna sw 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 bam rui ki taanv ta tana kamei ni kanow kaw ta the, na nunc ni twna ganv pha dat ngam the. Kumna Ganvpiu kai project taw ha taanc kaina bammei tuang building committee member ni swna ta taw ha building in charge ni kumna swna bam e. Kumna aniu tuang Ganvpiu Press ha machine ha outdate sw the, kaganv tingseng khang twna aniu ha update, upgrade sw dat ngam mak pi zaeng khou ruina project baihmei khat khou divert sw dat ra khou twna mei tuang Ganvpiu printing press twmei government khou register swna taw taw ni kumna naina bam nu de. Piu ni piu datna bam puni de, RBCC general ruina lungc gayna kumna mathangc khou kumna kaniw ni piu nuh khang kasiamhlouna bam de. Ganvpiu printing press twmei ha mei tuang zanc na government khou ni register swna bam de. Kummei tiki mei tuang Ganvpiu tuang press sw thu taanv bam sini aniu tuang employee swna bammei pou dim ruina Ganvpiu offset printing press aniu tuang zanc lui si si damei katuang ha ta taw kumna Tamenglong khou laalouna bam e. Katuang na offset twna sai hei tei na katuang the individual tuang de, kamei ni aniu tuang employees loumei the ta tuang e. Kumna hei tang ta Ganvpiu Press twmei zanc khou kalai dana aniu ha ramh khat khat multi purpose gaeng nuhmei kai akhat meipui nunc khang gaeng nuhmei kai taanc thau ra khou twna kaniw ha Ganvpiu multi purpose building twmei tuang zanc khou phuaklouna kumna taanc thau dat the. Mei ganv khou RNBA hei ni pat dat the, kumna women secretary hei ni kumna kalai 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 gang the. Taanc zuan dat, taanc zuan dat kumna gang tuang the. Kummei ganv khou Ganvpiu multi purpose project twmei khou tei ruina, asan mak khou tingkum kanei kathumh hu thangc tu rui building twmei zanc ha English zanc pi zaeng karuang lai khou han dat ra khou na Ganvpiu kai twna aniu kumna suanlou dat tuang the. Kumna mei tuang building zanc ha Ganvpiu kai twna phuak dat ra khou twna meipui guay rui nuhlouna kumna takei datmei ganv khou ha aniu ha syan saving ha tit tit titna kum sw thaumei 2014 hu thangc tu rui allotment tit tit titna lou rui ke taanc thaumei ta, 17 lakhs ta guay tang the twmei ganv khou foundation na sini thu taanc thau ra khou twna 2018 Miss Kaimunna tuang term luai ni khou the, kamei hei, kamei ni ranv hakna kumna talou e hei tuang khang a, donation khang, fundraise khang, tabui tabui khou kum bam zaeng khou na, katuang term thu luai pan tha twna, taanc thau chang mak khou, foundation stone hei kamei luai chang mak khou twna, December 2018 khou ta foundation stone hei laid swlou tuang e. Kumna foundation stone laid swloumei tang ha, kumna katuang term ni luai kan the kummei tang khou, 2019 khou twna, kai ranv rey khou printing press kai twna swloumei pang ta dismantle sw dat the, ground levelling sw dat the, kumna, pillar ha tadi tadi aniu tuang ha sw the, Tamenglong bammei pang thay khang e kai swmei ha, Tamenglong khou kai khat swmei Imphal khou kai kanei ta nuh e. Zarimei tuang sa dat thay mak khe expensive swmei a. Lungcgaymei nunc Tamenglong khou building dai daihmei talou bammei pang ta, zarimei tuang lungcgay hakmei pang de the twna thaylou e ai kai taanv khou rui ni. Kumna mei tuang foundation sw khou ha syan zarimei ram kai kai e, kumna, thuan dau four stories ni taanc nuh khang foundation na taanc sina swlou tuang the. Women department ruina cho meipui nunc rui ngammei kam aniu RBCC khang, khatni RBCC pui nunc akhat swna twna aniu tuang kai akhat swna taloumei hei foundation na taanmeina swlou e sai the. Thuan dau general nunc ruina meipui nunc foundation taanc kasi rang khou rui kai building kadau taanc thau nuh tuang e tiki, kaniw taanc kasi rang khou ruina sa bam mak khang twna foundation na taanc hakna swlou tuang the. Kum sw tina mei tuang ha aniu tuang target ha, tau ha RBCC restructure gang de tina, as meipui nunc khang kana mak ki ke twna kakhanna bammei ni nai nuh e. Aniu RBCC khang tiipatna bammei a mi Ravguangc tuang ministry taanv e twna kakhatlou o twna salou ni tuang e. Kumna tat dat bam sini mei tuang RBCC agam bam sini, aniu ground floor lang ha than thiak thiaklou rui ki, meipui nunc talou tuang the twmei ta kumna salou ni tuang the aniu ha ni. Kumna mathang kummei sai ta general nunc na kanui kanam kumna aniu tuang taloumei thay tei thay lak namei zaeng khou ruina, aniu ha kabang lang ha than thiak thiak khang sei ruina December, January mei tuang bu khou date 18 nai twna dalai karuh rang, karuh lang ha kumna taluailouna bam the. Kummei tiki mei tuang, gut gay nimei lang ho kailou ka the. Kumna aniu tuang last balance December khou ta statement khou ta 1 lakh 50 tu guayna nai tuang e. Hei lang ha dukan khou baki nai bammei pang kha kumna tii dut dulou ka the tau ha. Aniu a deficit ni ta bam the. Dukan khou 5 lakhs bu hana, 8 lakhs, lakh tachat bu ha dukan khou baki naina bam the. Aniu tuang phuam meipui nunc tuang tu tha baki ni tii ni changna tii bam tuang ni the zian hakna ni. Kummei tiki tha aniu ban khou tau ha nai dam khe. Kumna asei tuang offering ruina khang nuh khang twna ni kumna bam e. Aniu rui ngammei chaeng khou mei kabang lang ha taanc luai khang twna bam e hei zaeng khou ruina. Heina makmei aniu mei tuang fund policy ha tabui tabui khou taanc thau tuang cho twmei ganv khou allotment ha tititna kumna lou e. Mei tuang allotment gangmei twna syan ri dat thiameipui nunc na hei hak ge aniu tuang board members peyna nai e, committee members ganvmei ne tumei ne meipui nunc na gay thu Tamenglong bammei pang ta kumlou the. Kumna kaniw ruina gangmei tuang syan ta titna sini ri nuh khang ri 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 nganvna 17 lakhs khou ruina aniu taanc kahou tuang e. Kumna tau tau, kumna rui ki donations thei kum ta aniu tuang allotment rui zang hou kumna mak khe na thei rei kum ta donation na meipui singpum ha 100 rupees a la dat the. Mei tuang donation khou ta individuals and women society collections ta 4,23,800 ha kumna guang tanglou e. Hei tuang tei rei kariuna kumna taanc kailou tuang the, mei khou 30 lakhs bu ha aniu kumna spend swna bam the. Na tau tau ha thu, ngammei zaeng khou sei kumlung khou kumna karamlou ro khou twmei ta kumna salou ni tuang the. Kumna mei tuang kai ha taluailou bam sini, mei ha long term project de, tauna taluai nuang ting ta bam nuh e tiki tu mei tuang ground floor ha luai kani the piu thau nuang kani the kun sini kum the sei kum last part sini piu kahou bam puni thaymei khe. Kumna mei sai the mei tuang building khou na meipui nunc khang ramh khat khat gaeng nuh khang thu swlou o twmei ha general ta kumna ai thu request sw dat sw datna bam tuang the. Kumna ta ta office khou tana bammei pang ha ni meipui nunc khang ramh khat khat project akhat gang khat khatna khang thu gaeng nuh khang aniu khang taanv pak thu kung bam sini meipui nunc khang thow kamei kage nai langmei tuang nunc khang kiu meipui nunc khang gaeng nuhmei tuang project akhat thu mei tuang kai khou na talou o twna ni request swna bam e. Mei ha gang puni de twmei tei ni kumna salou ni tuang the. Kumna building committee guay ni lungning gutna, katuang kai kumna taanna tu khang zang khang thaymei na zimang chaeng taanv taanmei ta phou kadai swna pou dim hei in charge lou twna kamei hei kumna zauc thang zauc zing bammei pu ni the sei ni guangna bam e. Na LED screen pat bam e sai ta aniu tuang foundation laid swmei tiang zay thaumei tabui tabui tuang picture ni still lou o twna bam tuang the, chilou bam ni, chilou bam ni ta thay mak khe. Kum thena kumna aniu tuang project pi zaeng khou na, aniu taanna bammei zaeng khou na, aniu thow kamei meipui alau maimei pang, atuang batch kummei pang bam e sai the ni kumna aniu ta puat mak ra kahowlouna bammei tuang project pi zaeng khou ruina, aniu tuang kalam tei ni thay khang kage nai pi zaeng khou kumna saengmei na ni salou kan the. Kumna chuloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu. Hei paeng khou thau ding dat kan khou aniu tuang women project ha, RBCC guan dat bam sini continue swna bam e. Women conference ni project daihmei akhat the, kumna taw ha takeina bam the, gamphiu kai ni project daihmei akhat re meipui nunc tuang. Kumna needy student support twmei ha ban zum nap sam khou ra. Mei tuang needy student support tuang project hei ni kumna tataw kumna RBCC gang bam sini kumna takeina bam puni de. Kumna widows micro credit project twmei hei ni kumna takeina bam puni de. Meipui nunc departments na separate mak bam sini aniu tuang project guay hei ringna bam de. Takeina bam de, katuang katuang zone khou kumna alive swna bam puni de twmei ta salou ni tuang the. Khamhmei khou RBCC tuang zone chanei nai e, hei lungc khou e, zone tuang Women Coordinating Committee tuang convener pang ta, convener chanei pang ta thuan zialouna, how ha atuang bai zat thangc kauh khou kudungclou pu o twmei ta kumna request lou ni tuang the, thuanc ku the. Neih khat nungc tei aniu welcome tingmik nungc tei lat music committee biak thangc ruina tithaymei ganv khou tei tithaylou e. Kummei tiki thu mi nungc tei tithaylou tak makpui zaeng khou ruina mi sei hei, thau dinglou dat pui tuang e, kaganv thu tinmei the. Kummei tiki thu thau dinglou dat pui tuang e. Mi tuang lat bam hei, aniu thei kum tei September bu lungc khou tei tithay pat kan tuang the. Kummei tiki thu, ganv saek thay ntang makmei nai khang e, tithaylou dat tiu twna sa bammei zaeng khou rui thau dinglou dat pui tuang e. Thay tang lang nimei tuang proof ki thu, lu tei circular tei lu tuang copy tei tii pat kan e, kummei tiki mphang mak ge twmei ni nai gay e. Mi tuang information hei mphang mak ge twna ni, phone khou kasu guang datmei ni nai e. Kumna ai WhatsApp khou tei kumna puatlou dat dat na ni bam tuang e. Kummei ki thu sei hei tithaylou ti thei gay nimei zaeng khou rui thau dinglou dat pui tuang e. Samei thu aniu hei lu khiammei ganv khou hei group A, B lui key kan the. Kummei ganv khou tei, aniu rui kakhan the, Central Committee le Music Committee kakhanna loumei thu, mak hei totaling khou hei nchamc keymei ganv khou hei, takum khou thu decision hei twmei ganv khou hei nchamc key tei thu, tone khou gay gaymei ta tei zazau ra kho twna kumna dinglou pui tuang the. Tone khou kiu ni nchamc dat e tw ti thu, dynamic khou gay gaymei tei kumna zau dat ra kho. Dynamic khou ni tone khou ni nchamc dat e tw the, rhythm khou zau dat ra kho, rhythm khou ruina compare sw dat ra kho, khui ruina zau kaluai dat ra kho. Kummei ki thu, tone khou ni, rhythm khou ni, dynamic khou ni nchamcmei tei thu, harmony khou kumna gay gaymei tei kumna zau dat ra kho tw tuang the. Kumna harmony khou ni, hei khou ruina, dynamic khou ni, tone khou ni, rhythm khou ni nchamc dat e tw the, diction, lu latkaeng swan than theimei kata zau dat khou tw tuang e. Kummei ki tuang tau hei, tone khou ni, dynamic khou ni, rhythm khou ni, harmony khou ni, diction khou ni nchamcmei tuang nai tei thu, performance factors khou twna zau dat ra kho kumna zau lana, kathuan la nimei tuang decision tei kum key ra kho twna kumna, dingloumei tuang nai the. Kumna mi tuang information hei, confuse sw mak khang, meic gayna ninglalou mak khang tei kumna tithaylou dat pui tuang the. Hei kumlana, ai mi tuang service hei luai e thei, jury swlou kanmei guay ta, judge swlou kanmei guay ta, kadal lungc ta riulou pu o, kadal lungc daeng khou guanglou pu o. Kalam kiu thu nangniw tuang signature ta mark sheet khou lou punimei zaeng khou ruina guanglou pu o. Kumna aniu tuang coordinator tuang signature tei ni lou khang kage na e, mi hei ni tithaylou dat tuang the, thuanc ku the. Kage naimei information khatni ganvphiu kai taanc bammei lam khou coordinator pui rui ni kumna ravchuina raclou kan the. Ma aniu tau thu mathangc takei dat khang sw kho, thuanpui lu hei maguayna, Nuh gaymei lu hei king cham da kho. Nuh gaymei lu asei aniu khang phungc guang dat nimei ruina Nambol area, Bishnupur zone, kaniw ruina kaganv guangloulou pu tho. Ma kaniw tat guangna bammei ganv khou kalam asei kumna dinclou dat ni e. Nambol area, Bishnupur zone hei asei aniu khang lu guang a, sualou nimei guay hei, asaekc thu newly converts hei ni kumna kazauhna bam e. Khatni asaekc ruina non-Christian ni kumna kazauh e tu e. Kumna aniu guang bammei pui guayna ruina kaniw khang huayney ranvna huayneylou bam khou, aniu tuang kabam kaguayna khou ruina association guayna khou ruina, mission field hei ni kumna sw bammei bam akhat the. Kumna aniu asei guang bammei guayna rui ni, kalumlou khou kaniw khang khatni kaniw tuang area khou hei Christian gayna convert sw ngam khang khatni Rav ta thayna kaniw ni san gaymei nunc sw kan di khang, aniu tuang ravsuai khou kalumlou kho twmei ta kumna saloumei tuang the. Thuanc ku e, Nambol area, Bishnupur zone, pui guayna ruina lu, gay kanmei lu ta khwan gaymei khou, meic guayna lungning tii thaulou dana bammei guayna ta Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei sw kan diu. Maniw taw mathangc khou ta kai dat khang sw kho. Gift and presentation ganv hei kumna nai puni, Central Committee tuang Secretary zat thangc ruina kaganv hei guangloulou pu tho. Khrista khou lwmloumei akhat swna khatni Bible ruina aniu khat le khat ta katiuna bam khang, khatni khat le khat tuang gaymei tei kasing chakna bammei khang chamloumei kumcna asei hei committee zat thangc ruina maansei kasek ta asei zingbangc thuanc kuloumei tuang kaganv hei laalou ni e. Meic mpeyna ta thuanc kulou khang nai e tiki aniu service tat keyna bam khou athuanlou khwan puni, kalaan ni, zingbangc ni tii dana bam puni e, ki asei zingbangc khang thu kalang kasekna kha committee ruina tiilou ni e. Hei tuang aniu gift and presentation kaniw talouna bammei khang tei chakhwang swlou makmei ma khou asei aniu guay khang pary gaymei phungc guangloumei aniu tuang preacher Mrs Kariuganliu Kamei Koja kakai tuang lam khou kasekna kha salou dat ni e. Kakai, kamei hei Reverend Doctor Vetso Koja, Pastor Chakhesang Baptist Church Kohima tuang kakaipui the, khatni kakai kanei ruina kai tangloumei khou, kanei ruina ataw taw swna, kakaina punei ruina Founding Managing Director, Counsellor, Centre for Integrated Counselling Services, Kohima, Nagaland tei kakai tuang swna tana bam e. Khatni asei aniu guay khang pary phungc guangloumei Ma'am Kariuganliu tuang lam hei katina sa katamlou dat ni e. Kamei hei tat kamei ganv khou RBA Nagaland ataw RBCA ta bammei tei Rongmei Baptist Churches Association ta bammei tuang Women Secretary ni phungclou khwan e. Kumna kakaina punei ta aniu guay thaylou khang First Naga Missionary Sent to Burundi, South Africa khou, Burundi twmei bam khou Nagamei tuang missionary reyliangmei ganhei swna kakaina punei hei tatlou khwan e. Mi tuang Burundi bam khou hei nap tumei ram hamh mak khe kanei khou ta, where they survive eating only beans, hawai pai thuna tuna, hei kaganv kasek khou ta missionary swna lungcloumei kaina punei e twmei tei asei hei sa tawlou dat nimei tuang e. Kanei ta thauloumei hei 50, 60 years, after 50, 60 years after civil war, tingkum ringu rik charuk tang tei gap gay nganv naimei tang tei kanei tat lana churches khatni leadership kasiamh tamei tuang taanv hei kakaina punei missionary swna South Africa khou taloumei kaina punei e twmei ta asei zingbangc aniu mei guayna khou sa tawlou dat nimei tuang the. Once again, Pastor and Ma'am, we are so very blessed to have you both with us, and we thank God to witness the passion you both have in serving the Lord. And it is our prayer, and may God continue to bless you as you keep progressing and march forward, winning souls for His kingdom. Hei ta kalang khat the, kumna next khou, another very special person, Mister Matthew Chaomei. I would like to request brother to please come forward. Mister Matthew Chaomei twmei hei, meic guayna thay tang mak khou ni nuh e, kamei hei aniu tuang former Women Secretary swloumei khatni ataw taw Tamenglong Zone Director sw bammei Mrs Khengmei katuang better half the. Meic guayna welcome swna ban hiu suilou pu o. A very dedicated missionary to Myanmar. Kamei hei Myanmar khou missionary akhat swna, Khrista ta nzian changmei tuang panty khou, lwmloumei tuang panty khou, tat gut thukna taanc chuyna taanc bammei pu akhat re twmei ta salou nimei tuang the asei hei. We are blessed to have you in our family, and as you both step into the new beginning as husband and wife, may the beauty of Jesus be always seen in your lives. Kumna, taw gift and presentation hei Brother Matthew khrina kahaw puni e, hei khang tei aniu rui nzianmei chairperson Mrs Adim Guanmei kamei ruina mi tuang kaipat ti hei tihalou khang request swlou nimei tuang the. Chakhwang swna hei niw kaguayna khang tiipatna bammei tuang kaipat hei pui kaguay ruina nangniw ta nzian e khatni hei tuang gift and presentation khou kazauhmei guay ta chakhwang sw e twmei ta ninglouna laalouna pu o twmei ta salou nimei tuang the. Kumna, Thank you, brother. Kumna katang khou aniu kai dat khang, asei aniu tuang Fifth Women Conference khou aniu ta chaeng tiringlouna bammei khatni kamung tuang duan guay ta gay ranvmei tuang thiak khou zaylouna bammei campus ganv thumh ta ni, campus ganv padeih ta ni nzianlouna nangniw zanc kaw palou the, mi tuang stage khou guang dinglouna pu o, khatni aniu tuang thiammei tuang kaipat bam khwan sini pui kaguay ruina nangniw ta thuanc ku the khatni nangniw ta nzian e khatni nangniw ta chakhwang sw e twmei tei lianloumei swna kaipat kiak kiakna hei tiilou ni e. Reyliangmei khou Mrs Idauliu Riamhmei, nangniw zanc pa palou e thei meic guayna ta guanglou pu o. Mathangc khou Gaychuimei Kamei, katang dat khou Zauzialu Thaymei khatni David Guanmei. Mi tuang Fifth Women Conference khou nangniw khwan gaymei khatni lat gaymei tw ruina aniu meic guayna tuang kamung kaguay ta tii mapung phalouna bammei khang ta thuanc ku the. Ravguangc ruina nangniw tuang panty guay khou ni, guang nimei kaganv guay khou ni suaihiam buna tiiloumei sw di o. Campus guayna khang meic guayna ban hiu chuyna hiulou kho. Hei nunc guay khang tiipatlou tang kan e thei mathangc khou aniu recorders guay khang ni tiipatlou dat ni e. Kaniw zanc kaw palou thei zialouna mi tuang stage khou guanglouna pu o. Recorders ganv thumh tei reyliangmei khou Mr Gaikhwanngam Gangmei, Mr Gaikhwanngam Gangmei, kaneimei khou Miss Dizianliu Kamei, kathumhmei khou Miss Zalailiu Kamei. Aniu Fifth Women Conference khou tatkeina bammei tuang kaguayna hei kaniw ruina records louna bammei tuang e, recorders ganv thumh e. Mr Gaikhwanngam Gangmei, Miss Dizianliu Kamei khatni Miss Zalailiu Kamei. Thuanc ku the, nangniw ganv thumh puni Ravguangc tuang suaihiam buna naimei sw di o. Katang dat khou asei tuang program participants ganei ta kawlou ni e. Pastor Rengpeng Baptist Church, Mr Gaihaklung Gangmei, Pastor Rengpeng Baptist Church. Asei tuang program khou kalumloumei khatni kalumlou nimei kanei e, pastor kanei e. Katang khou Pastor Namgailong Baptist Church, Reverend Raziandai Gangmei. Reverend Raziandai Gangmei, Pastor Namgailong Baptist Church, Senapati. Thuanc ku the, pastor kanei khou ni Ravguangc tuang suaihiam naimei sw di o. Katang dat khou Fifth Women Conference khou aniu program tatkeina bammei khou aniu maansei ruina howlou mak tiki thuy nuh khang kalung khou taanv ranvna talouna bammei Fifth Women Conference tuang stage director Mr Athuina Panmei, kamei ruina nzianlouna mi tuang kaipat ti hei, nzianmei tuang kaipat ti hei guangna laa halou o. Fifth Women Conference tuang stage director Mr Athuina Panmei. Thuanc ku the, mi hei aniu tuang Fifth Women Conference tuang stage director the. Kumna katang dat khou aniu tuang conference khou aniu khwan patna bammei, chuna bammei khatni hei tuang aniu howna bammei light kaguay tuang proprietor ganv hei ti hei acknowledge swlou ni e. Sound tuang proprietor Mr Adinbou Abuanmei, light tuang proprietor Mr Huidrom Helen Komar. I would like to request the two proprietors to please come up on the stage and accept our small token of love. Sound tuang proprietor Mister Adinbo Abuanmei khatni light tuang proprietor Mister Huidrom Helen Kumar. Thank you both for your time and services that you have sacrificed for us. Your sacrifice make this conference complete. Ganv khat ta bam ti makna khwang the, kummei thei gift and presentation tuang ganv thu khou ruina luailoumei sw kan ni the, meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam buna naimei sw di o. Thuanc ku the, kage naimei, chakhwang swlou zimei, thuanc kulou zimei taanv ta kumna talou kan the. Ta thu aniu tuang duan hei luai khang sw di kho. Lat bam akhat na khat kumna meic guayna hu khou ranv thanlou dat ni e. Tau aniu lungding lu, nugaymei lu swlou kanmei, Nambol area, Bishnupur zone twmei tei, asei thu Luangdai zone twna kaw dat the twmei tei meic guayna khou kumna ti ningtowlou datmei tuang the. Kumna aniu tuang program hei gayna kumna luai kailou the, nthuihna ta kailou the. Meic guayna dungc chuyna dungclouna, nking chuyna kinglouna bammei guayna ta ni thuanc ku e. Kumna tau thu aniu duan hei luai pat khang lungding lu swna, hymdaih lu 553, Ai ngampui kam Jisu khang, mi hei music committee zat hang ruina lu hei kumna zaylou pu tho. Tau choir nunc guay ruina tatna bammei, praise and worship team ruina tatna bammei ganv khou traditional display aniu ta kei nimei khou participate swlou nimei artist nunc guay tei Gaidimzaeng tuang mess hall khou tei gather swlou khang nangniw guay tuang in charge ruina information hei tiilouna bam e. Mi tuang khwan hei chulou e thei aniu traditional display khou kazauhlou nimei maansei guay tei Gaidimzaeng tuang mess hall khou tei, church tuang mess hall khou tei nangniw guay kaduailouna aniu ta kei nimei duan tei kaphian chamlou pu samei tuang information hei tithaylouna bammei tuang the. Niw mi tuang lu hei swluai e tw thei, meic mathiu huayneymei ganv hei kumna laa puni e. Niw lu swan makmei hu khou kumna prayer points hei asa kumna salou ni e. Reyliangmei khou, aniu asei welcome tingmik khou rui thauna asei luannaimei nganv kaipouc Ravguangc ruina aniu ta nduangloumei khang ta thuanc kuloumei ravsuai thei suailou khou, kaneimei khou ruina aniu saipari khou ruina aniu nkinglou kingkailou kanmei khou latowmei khou ta aniu lungning khou dingloumei ta kalum khou, kathumhmei khou ruina group A khatni B choir competition hei gayna ta kailou the. Athuan thu group C hei kumna swan dat puni the, mi khou khang kalumlou khou. Padeihmei khou ruina Rongmeipui guay ravchaptatmei panty khou lungngam khang kalum khou. Panguhmei khou ruina gaanvphiu kai taanc bammei hei kaganv gaymei ganv khou taanluai ngam khang kalum khou. Charukmei khou ruina Rongmei zat khou rui kapi kaga swna taanc bammei officers khatni leaders guay khatni officer mbuna Rongmei zat khou ruina chapat khang mi tuang prayer point charuk hei kumna kalum khou. Tau thumei guayna Ravguangc ta thuanc kuna thau dinga lu hei swan chamlou khou. Cross ru khou theiloumeipu khang, Calvary khou kanganv tangna khaenglou the. Akhou gayliangmei kamei la ni e. Maan kanmei azuh ta ai zay thaulou tha. Kanglou bammei azuh ta tiduak tha. Ai ngampui kam Jisu khang taanc chuilou tha. Akhang hei zu taloumei khou, ai kaganv sw maan kanmei hei gay hak the. Khrista khang piumei azuh mak, ai Jisu ta zianmei hei ravlang tina, kalung hei akhang bakna bam nuh e. Maan kanmei azuh ta ai zay thaulou tha. Kanglou bammei azuh ta tiduak tha. Jisu khang taanc chuilou tha. Akhang hei zu taloumei khou, ai baihmei nunc ta kabiu kadatlou tha. Kaniw na ta gatlou tuni, maeng tatmei ta gumeipu khou zay guangna, ringhmei thu kakhou dinglou ni tuang e. Maan kanmei azu ta ai zay thaulou tha. Kanglou bammei azu ta tiduak tha. Ai ngampui kamv Jisu khang taanc chuilou tha. Akhang hei zu taloumei khou, ai nzaeng khou hei tingsaengna bam lak khe. Chingkauhmei tuan khou ku ni the. Himei nunc trina gaanvsaekc ta khwan bam the. Guloumeipu ramzian lam dinclou tha. Maan kanmei azu ta ai zay thaulou tha. Kanglou bammei azu ta tiduak tha. Ai ngampui kamv Jisu khang taanc chuilou tha. Akhang hei zu taloumei khou. Guayna dungc kailou da kho. Heikumna tau papat kanmei prayer points panguh charuk hei meic guayna kalum kho. Meic guayna kalum e tu e thei, aniu tuang Pastor, Reverend Raziandai Gaengmei, Pastor Namgailuang Baptist Church, Senapati, kamei ruina ravsuai nimloumei tuang ravsuai thu guang a kalumlou pu di tho, meic guayna kalum kho. Tingpuk kandih damcloumei, aniu pupouc Abraham, Isaac, Jacob rui lwmmei Ravguangc, khatni aniu rui lwmmei Ravguangc Poubauhmei, nang hymdaihmei sw kandiu. Nang tuang zauzian daihmei paan khou ruina, aniu RBCC tuang, panguh tangmei tuang, Women Conference hei nang ruina gayna tiguang tanglou the. Welcoming tw rui thau lana dala nai khatni asei nang rui tingmei gaymei tiilouna kahow khou ruina ntaw luaimei tuang service nganv nang rui duang guayna gayna zay suaklouna, taw aniu tuang service khamhmei hei ni kahow thau rou khou ruina ntaw luai patmei nganv nang rui bamduangloumei paan khou ruina gayna ramh guayna luai kei the. Mi hei nang tuang zauzian paan e, nang tinghymdaihmei tei nang bang aniu guay ruina thuanc ku e, nang hymdaihmei sw kandiu. Mi tuang service lungc khou nang tuang ringhmei latlu gaymei nang bangpui khou ruina aniu swlou the. Mi tuang latkaeng gaymei guay aniu swlou kanmei tei aniu lungsing khou nang ruina rimlou lana, mi tei kabuan pat lana kathai gayna nthaymei nang ruina tiswlou o twna Kaipouc nang khou tiigualou pi tuang the. Nang tuang zauzian paan khou ruina taw phauhmei lungc khou kamung azuh aniu kahow khou tei rui thauna takeimei tei gayna nthuihna takei kum, taw khou ruina aniu sei zingbangc hei ni bouhmei mathangc khou duan naina bammei hei ni gayna luai suakloumei khatni nthuan khamhliangmei tuang tingmei hei ni gayna aniu laa tow dat lana, bouhmei Ravguangc le, nthuan duan hei takanmei ganv guay khang suang gay ranna thuihna takeiloumei sw khang nang tuang zauzian suaihiam tiilou pu di khang nang khou huayney pi tuang the. Taw nang bang aniu guayna ruina nang khou laa nimei chwn khat lung khatna swna huayney khang aniu tuang leader ruina sa palouna huayney kanmei khatni Poubauhmei ringhmei Ravguangc le, baih baihmei tuang kage naimei tuang azuh kamei kamei ruina kahawmei Poubauhmei nang khou palouna huayney kanmei tei nang ruina tingkauh nga laa thau lana suaihiamlou pu di khang rui, aniu rui lwm bammei aniu tuang ringc bam Kaipouc, aniu ta kaganv katui ni kum khalouna suaihiamlouna bammeipu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna nai pi tuang the. Amen. Meic gaymei na, taw hei traditional display hei naina bam e. Tatlou puri ho, kumna mi tuang dam hei ni meic gaymei na kadam la cham khou samei tei, meic gaymei na khou tithaymei tuang the. Aniu guay zingbangc tuang kalummei duan tei kumna luai keylou kan the. Ataw ai thu aniu guay cultural zingbangc twna program committee ruina aniu khang chamrang swlouna bam bammei tuang kaganv tei guang tangna bam the. Meic gaymei na churi na ni bam khang e tiki thu, mei tuang dam hei ni kazauh chuina kazauhlou kho samei tei karian datmei tuang e. Kalam thu aniu guay ruina khwan guangna bammei tuang conference hei athuan kani thei thu kumna luai kani di the. Nangniw meic gaymei ni ni zianna bam kan e, aniu guay ni mpeyna zian e, ningloumei ganv khou, ganvsw ganvthai swmei, na hamh mak nga taw hei kana zianmei pui liau azuh ta ni howmei ganv khou, kana ta duang guangna, pang guangna kumna, tatna bammei guay ta howloumei ganv khou mpeyna zian e, kana kaniw guay tuang thauna ta ni, kaluai dana thuanc ku e, samei tei kumna kaluai dana saloumei tuang the. Gay the, ataw hei cultural zingbangc khou hei kumna zayloumei thu aniu guay comperes nunc guay ruina kum zay keylou dat puni. Mi khou hei cultural dance tuang kamung azuh hei ni kum naina bam the. Mi khou tei le traditional display twmei hei ni kumna naina bam the. Mathang mathang hei kumna ta kei puni. Reymei khou cultural dance hei aniu guay khang naina bam the. Mi hei Imphal zone khou bammei nunc guay ruina aniu guay khang cultural dance hei kumna kaniw rui tam patlou puni. Nangniw guay sound ramh mak ge thei mi tuang instrument tuang tabui tabui hei setup guay hei kumna studio pat kani the thu, cultural dance la swlou nimei Imphal zone nangniw guay ta invite sw e, nangniw ruina kaganv nanglalou nuh the. Kaniw ready swna bam bammei ganv khou, ataw hei thuanc ku lu nimei akhat nai e, mi kiu thu tabui cho sa tiki, Aram Puching Women Society, kaniw guay ruina thauna gayna asei, aniu guay tuang hall khou, phuam tanamei keiloumei, tuzangmei tuang puat tuang wrappers nunc, ramh mak ge thei, mi tuang hall khou keiloumei phuammei guay tei kaniw guay ruina, sw than patlou kan e, kaniw guay na ta thuanc ku the samei tei ban hiuna, hiu chuina hiulou kan e, Arammei Puching Women Society nangniw guay ruina thauna gayna hall sw thanna katiam karuailoumei khang ta thuanc ku the samei tei committee bak khou ruina kumna nangniw guay tei ndauh damei tuang the. Kumna akhat ni pau gaymei nai e, mi kiu thu tabui cho sa dat tiki, Aram New Canaan Youth Fellowship Loktak Project kaniw guay ruina, mi tuang zingbangc tuang taanv duan hei luai patmei ganv khou, aniu hall lung khou bammei hei zumei na khang kaniw guay ruina, tu gaymei mithai hei chamdanvlouna bam e twna sa e, kaniw guay ta ni thuanc ku the samei tei, aniu mithai tu nimei nunc guay ruina ban pai daina bailou da khou ni. Thank you, New Canaan Youth Fellowship, Loktak Project, nangniw guay ta ni. Okay, kumlana ataw hei lost and found ni, mei tuang information hei guang, lost and found hamh mak ge, found thu hamh mak ge tiki thu, Khukdai Cave kalak zauc taloumei nunc tuang spec akhat hei kumna khuailouna bam e twna sa e, aniu guay tuang speaker kaniw ni kala ta zauc ta re twna sa e, mi tuang team nunc tw ruina khuai thaulou e, thowkumhmei spec hei maloumei nai sei sei khuailouna bam the, mei tei claim swlou dat nuh e twmei tei kumna information hei tii patloumei tuang the. Kumna taw hei thu aniu khang naina bam the, cultural dance hei Imphal zone khou ruina aniu guay lamei hei aniu guay zauc tow chamlou khou. Imphal zone ruina kaniw guay tuang cultural dance hei tam patlou kan ni the. Ready swna bam khang cultural dance akhat ni nai datna bam e. Mei tei ruina perform swlou nimei tei ruina Tamenglong zone khou bammei pui swmei nunc, Rokmeipui Chunzam Lam, kaniw guay ruina mi tuang lam hei lamlou puni. Tamenglong zone tuang pui swmei guay ruina mei Imphal zone ruina cultural dance performance tiiluai kan ni the. Kaniw guay ni ready swna bam khang mi tuang information ni tithay patmei tuang the. Thank you. Tamenglong Zone mathangc khou nangniw cultural dance khang tei backstage khou nangniw guay gather sw lana ready sw bam khang tithay dat kaluaimei tuang e. Tamenglong Zone tuang cultural dance troupe nangniw guay tei backstage khou ready swna bam tho samei tei nangniw guay tuang in charge ruina tithaylouna bam e. Aniu guay tu pan sau lam sa the. Thuanc ku the, Imphal Zone tuang pui swmei guay ruina, howgay kamei tuang cultural dance hei meic gaymei na khou tam patlou kan the. Kaniw guay ta thuanc ku the, samei tei howgay the, samei tei lialouna, meic guayna, baanv pa daina bailou khou. Thank you. Atau hei cultural dance akhat nai dana bam e, mi hei Tamenglong Zone tuang Rongmeipui Chuncham Lam twna kumna kaniw tuang lam zanc tei kumna tiguanglouna bam e. Kaniw guay tw ruina kaganv guang laalou damei sw kandi tho. Tamenglong Zone tuang Rongmeipui Chuncham Lam lamlou nimei nunc guay tei nangniw khang stage hei kaganv, stage hei guang laalou khang kaganv hei laalouna bam the, kaganv hei guang laalou pudi tho. Kumna tau hei lamlou kamei Imphal Zone tuang pui swmei nunc guay ta kaluai dana thuanc ku e, kaniw ruina lamlou kamei lam zanc tei Pansou Lam twna kumna dinclou e. Soupui sou, zangpui zang, aimu kakuammei rui gay e, RBCC pui nunc guang soulou twna kaniw ruina kaniw tuang lu hiak ta kum hi e. Kumna tau hei hapat dana bam the, cultural dance tam patlou dat khang Tamenglong Zone tuang Rongmeipui Chuncham Lam lamlou nimei cultural dance troupe hei guanglouna bam the, kaniw guay tw ni meic gaymei na baanv pa daina bailouna welcome swlou khou. Rongmeipui guay tuang ngaidai asei hei guang tang the. Aniu riu e, Rongmeipui guay, suaihiamlou o hei ringhpouc. Heipui ngai khang guangmei guay, nang zat tat thay o, khat khat tei nzian o, lungcham o, lung gutlou o, Rongmeipui guay. Neihlamei guay tuang ngaicham hei, ngaicham hei kandih pum dilik kandiu hei ringhpouc suaihiamlou o twmei hei kaniw tuang lu sw puni. Mathiuna zaeng chamlou khou Tamenglong Zone. Tamenglong Zone tuang cultural dance troupe ruina lamluai kan e thei aniu khang traditional display hei nai puni. Kumna traditional display tuang convener ruina kaganv laalou nimei tei ready swlou padiu khang zaenghuaymei tuang the. Thuanc ku e, aram Tamenglong zone tuang meicpui guay ruina Ruangmeipui chwncham lam hei lam chuina lamlou kan the. Thuanc ku e, nangniw tuang mpeyna hawaymei tuang lam khatni mpeyna colourful swmei tuang lam tei lam chuina lamlou kan the. Nangniw lam bammei tei how lana worship team nunc guay pang stage khou dingna nangniw stage khou lam lam chuimei ta kasin timei thu, hei biak rui kasin timei thu, mayai tuang kasung kadung bammei pang thu pi bammei ding the. Sw chuina support sw chuina swlou bammei audience nunc guay pang khatnina lam chuina lamloumei pui nunc guay tini Ravguangc zanc khou daina thuanc ku tuang the. Nchu hak sinina asei hei maansei khat sina tapat mak bammei how, maansei khat sina tapat makna dungc bammei ta how bi ganv khou meic zaeng mpeyna gay e. Kumna program ni gay hak hakmei ni naina bam di e. Kumna zing thu zing the ki, kaniw pui nunc guay zauc bammei nunc guay tuang muang ta ha bam twna khwang e na khan e. Kumna za ki, meic muang khou ruina patmei ta, chu khou rui patmei ta, kathiu ta pat bammei how tuang ni, swchui the tw tuang the tawmei ta, aram Tamenglong zone tuang meicpui nunc guay tei swchui the twmei tuang lian tuang the. Kumna kaniw guay swchui the twmei lianmei swna, thuanc ku the twmei tuang lianmei swna, meic gaymei baanv daihmei khatni hiulou da kho. Tau thu katang khou traditional display tuang convener khang kaganv kasa tiilou e, kamei kaganv laalou sw di tho. Thuanc ku the. Hello, check. Hello. Hello. Meic guayna ta gaymei zingbangc neihla chang e. Aniu luan pangu tangmei tuang Women Conference nrukmei tuang sei hei Khoupum Valley khou, Gaidimzang khou kummei, maansei zingruh daw kariumei ganv khou hei, sik kamei zingbangc khou tabui sw tina traditional display hei lou bam cho twmei question sw bam nuh e kamei tiki, mi hei nthuk hakmei tuang lam khat nai pi zaeng khou rui lou tuang e twmei tithaylou tuang the. Duina khat kalam hei tuang traditional tuang lou bammei lam thu, aniu tuang kandih khou maansei kin kin swna lungcthaumei ganv khou, aniu poupei nunc, aniu puipu nunc ruina kasiamhloumei taloumei ta amu khet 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 kai ni kum thena ping hina, hei ta aniu ningtow tat tatna bam khang, aniu tat kaina bam khang rui, conference hei tingkum ruh tang ruh tang rana panguh tang tang ra guang bam tim thu, meic kin khat ta kan, meic kin khat guang dat kumna amu kai ni kumna lung kai pi zaeng khou rui mi hei swlou bam tuang the. Kalam thu sa nthuk nga, aniu tuang puan rey hei aniu tuang nrukmei za re twmei tuang, aniu tuang identity lianna bam pi zaeng khou ruina, puan ni seiluan hei conference khou piu suina piu guanglou bam gay de e. Kummei tiki kalam asaekc nai e, kalam thu ban thaymei nunc, aniu pui nunc, aniu pei nunc ruina swloumei kalingmei original pang tei aniu amu mak khang tei tithaylou nina re. Ta alau nunc ruina karapei rui piu nimei puan ta alau nunc ni suai bam gay the. Karapou rui piu nimei ta alau nunc ni piu e kumna, tana nunc rui piu nimei ta meicpui rui, meicpui karapei rui piu the. Alauna ruina suai nimei ta, kumna ganvchu kadat rui piu kadat kadaeng kadat kadaeng bam pi zaeng khou ruina, hei tan nchumhna, channel nchumhna piu kho twmei zaeng khou rui hei tuang hei lou mak nuh mak ge twna kaganv tinmei azuh nai bam sini, mi hei loumei tuang the. Mi guayna ryanra mak sini zauchuina zauclou kho, asei pan nimei ha, pui gandai rui tabui kumh apiu ni, nganv nunc rui tabui piu ni, tana nunc rui tabui piu ni, galau nunc rui tabui piu ni twmei tuang puan guay ta zauchuina zauclou kho. Kummei tei tha, tabui bui bam sini, ntaw hei ni modify ni gay gaymei pat bam gay e, kummei tiki thu, aniu poupei nunc ruina piuloumei ta aniu amu mak nga piuna bam khang sei hei original pang ni kumna lian puni the. Kumna taw ban thaymei nunc guay ruina modify sw patmei nunc ni pat bam puni, kummei tiki nthukmei thu, kahu nungc kaniw ruina, kandih lungc kai rey khou ruina piuloumei tuang puan pang ta karan bam sini hei nai e twmei ta thay suina thaylou khang rui twna sei hei mi tuang program hei loumei tuang the. Nchumhmei bam sini zauclou kham o, aniu puan piumei hei kathiak naina nchumhna piu khang rui e twmei salou ni the. Kumna gay gaymei thiak ni kasiamhna bam kho, kummei tiki pat reymei, lungclou reymei tuang thiak tei ni aniu kariak naina piuna bam khang rui twna lou tuang the. Mi guayna ta nchu bam sini, zauc chuyna zauclou puni khang ta thuanc ku the. Mi guayna guangmei guay khou Ravguangc siam lam chalou kan diu. Aniu nruhmei za tha mpeyna kha, phey hei lungc gaymei za re. Phey suai hei ni kasing gayna nai e, baanv phey ni kasing gayna nai e. Mi hei Ravguangc tuang zauzian suaihiam e twmei ta chaklou e. Hei guay ta mathangc mathangc lian pat puni the. Mi guayna rui zauc chuyna zauclou pat tho twna aniu traditional tuang committee paeng ruina salou tuang the. Thuanc ku the mi guayna ta. Thuanc ku e, traditional committee tuang convener kamei ruina kalam tei salou kan the. Kumna aniu display hei howmei ganv khou thu kalingmei ta ni pat bam puni e. Kumlana kalingmei daeng khou ta ni aniu khang seidaw how gayna tii patlouna bammei ta ni kumna taanv cham patna bam puni. Kumpui zaeng khou rui mathiuna zauc chuyna zauclou pw tho twmei ta tithaylou tuang the. Music. Reyliangmei khou Langzin Pheysuai Hiudingmei. Music. Langzin Pheysuai Hiudingmei. Kachungmei tei aniu pui pei nunc guay ruina lungc kahow rey khou ruina dakloumei tuang hiak e. Katin khou bammei nunc guay hei rui asei daw tuang the. Langzin Pheysuai Hiudingmei hei rey nungc twna nunc karuh pheysuai swna piu bam khwan e. Taw ngak dinglou bammei kanei hei ntaw ganv khou thu meicpui nunc tuang saruangc khwan swna piu bam tuang the. Kaluailou da ni e, mi hei Langzin Pheysuai Hiudingmei, mi pheysuai hei rey nungc twna nunc karuhmei pheysuai swna piu bam khwan e, kummei ki ntaw ganv khou meicpui nunc rui saruangc khwan swna piu bam tuang the. Kaneimei khou Pheyngau Pheysuai. Pheyngau Pheysuai. Pheyngau Pheysuai hei rey nungc twna karuh pheysuai the khatni khamthan mi nimei nunc rui piu bam khwan e. Ntaw ganv khou ni aniu Ruangmei zat rui now suan karuh khwan swna piu bam gay tuang e. Mi hei rey nungc aniu pui pei nunc kaguay rui kahiak hei hangmei khat, rimmei khat hei kumna swlouna bam khwan e. Kumna ntaw ganv khou rui bat thaymei nunc rui aniu saruangc khwan swna bam khang mi pheysuai hei karuh chuyna karuhloumei e. Ringpou Pheisuai. Kathumhmei khou Pheitha Phey. Mi hei rey nungc na rui nganvmei nunc khangsiu kailiu tatna baan e, lau tatna baan e. Duang Suiphey ni sw e. Nai swna ni suai e. Naphung Pazuang Phey sw e. Laudi Phey ni sw e. Phey zanc rui Pheitha Phey. Lang rui lana, aniu pei nunc guay ruina mi tuang Pheitha Phey hei rui suina ruina daklouna bam bammei phey e. Sa kaluailou ni e, Pheitha Phey. Rey nungc na rui nganvmei nunc khangsiu kailiu tatna baan e. Lau tatna ni baan e. Duang Suiphey ni sw e. Naphung Pazuang Phey ni sw e. Laudi Phey ni sw e. Khatni nai ni swna kumna suai bam tuang e. Padeihmei khou Langmiu Pheisuai. Kumna Suaihiam Pheisuai twna ni chingzat thangc sa e. Mi Pheisuai hei rey nungc twna alang Pheisuai sw bam khwan e. Kapuan karuh suilouna, aphi na mik roulouna, kung litlouna, alang puan sw bam khwan e. Ntau thu saruangc dai guay khou karuh puan swna piuna bam e. Asei daw ruina, bat thaymei nunc rui khatni lang hei machu gay gaymei patpui zaeng rui, how gay how ta gaymei thiak khou ni kasiamhlouna bam tuang e. Kumna kachung dinglouna bammei rui aniu poupei nunc daw ruina swloumei machu khatni kahiak nunc the. Sa kaluailou ta ni he, mi hei Langmiu Pheisuai, Suaihiam Pheisuai twna ni sa e. Katang khou nai dana bam e, Riangrina Pheisuai. Riangrina Pheisuai. Mi Pheisuai hei twna alaumei phey zay thau reymei phey e twna sa bam khwan e. Pheisuai zanc ruina Riangrina Pheisuai. Mi tei Riangrina Pheisuai twna kaw e. Tithay kaluailou ni e, alau. Twna alaumei phey zay thau reymei phey e twna sa bam khwan e. Katang khou Langzin Kaphuang Kaneimei. Langzin Kaphuang Kaneimei. Zeirui Pheisuai Phuak Neimei twna ni kaw e. nunc rui mi hei puiliau nunc rui nang suaina bammei phey suai e twna sa e. Mi tei langzin kaphuak kaneimei. Next khou nruna phey suai. Nruna phey suai. Tikum tina nruna phey suai twna sa cho tw e thei, mi phey suai hei kahiak ntak mak e. Kalam thu, thowkumhmei lungcsi ryanra langna, langphaeng na sini, laathau khang maekmei nunc rui kasiamh pat tuang e twna sa bam khwan e. Kum twna kahiak hei ntak mak tuang e. Kumna kazanc hei nruna phey suai twna kau e. Nruna phey suai, aniu mathiu khang lialou the. Katang khou hiakkinna phey suai. Mi hiakkinna phey suai hei meipui nunc, napuan kammei nunc rui nsuaimei phey suai e. Aniu thaylouna bam khang nai e, mi phey suai hei meipui nunc, napuan kammei nunc rui nsuaimei phey suai e. Mi hei hiakkinna phey suai, lang khou gaymei nai pi zaeng rui, machu hei kumna kalai kalaina kasiamhlou tuang e. Kumna sei daw ni kumna piuna bam e, kummei kei kalam thayna, aniu hei kalam sum mapiu khou twmei tei traditional committee biat hang rui ni kumna tithaylouna lialou tuang e. Music. Phey suai tarikmei. Sing hang ruina phey suai tarikmei tu e, aniu nzaeng khou ruina hiakkinna sutmei, hiakkinna sutmei. Sing zat hang ruina phey suai tarikmei twna sa e. Mi phey suai hei nzaeng khou bammei nunc rui. keyna bammei, zay thau gay liangmei phey suai swna, suai bammei phey suai e. Hiak kinna twna nzaengmei guay ruina sa e, khatni chingthangmei nunc rui zay rui phey suai tarikmei twna sa e. Next khou, zay rui phey suai. Mi phey suai hei ni Puiliau nunc rui suaimei phey suai e. Kumna kachung khou tat patna bammei phey suai hei aniu pei nunc, aniu pui nunc rey khou na ruina saloumei kahiak e. Asei dau kan hei how gay, how gaymei machu ruina mi tuang zay rui phey suai hei ni daklouna, bat thaymei nunc ruina machu kaza kaza hei daklouna piuna bam tuang e. Mi hiak hei aniu pei nunc dau ruina sinswna bammei hiak e. Next khou, ntu phey suai. Mi ntu phey suai hei, teikum twna ntu phey suai twna kau cho tw e thei, phey suai pumc khou tei ntu maengc swna kalun kapuilou bi zaeng rui ntu phey suai twna kau e. Mi hei asei dau twna nunc, meipui nunc ruina nsuai gayna nsuaina bammei phey suai e. Next khou, Hianglan phey suai kahiak daihmei. Hianglan phey suai. ruina phuakloumei hiak e, katinmei ruina asei daw how gaymei khang salou datna bammei e. Thianglan phey suai hei, twna mei phamei nunc rui nsuaimei phey suai e. Katang khou ahiak nga. Thianglan phey suai ahiak nga. Ahiak nga phey suai. Mi phey suai hei twna alauna nunc phey suai the. Makachungmei hei aniu rey daw tuang kik the. Lang machu how gaymei rui, zai daw machu machu kapuilou datna ni suaina bam e. Ahiak nga phey suai. Twna alauna nunc phey suai the. How gayna ta keyna bam e aniu tuang phey suai nunc hei. Katang khou Pheimiu Hiuluan Kathumhmei Nganv phey. Pheimiu Hiuluan Kathumhmei. Mi phey hei nganvmei nunc rui charuang tei meic guayna khou karuh puan swna piu bam tuang the. Pheimiu Hiuluan Kathumhmei Nganv phey. How gay e. Nai da the, Singkhwang phey, Arthiam phey. Singkhwang phey, Arthiam phey. Mi hei ni nganv guay tuang karup phey baanv swna, baanvna kabam azuh katatna bammei phey kazat akhat the. Mi tang khou Laukum phey suai, Laukum phey suai. Mi hei mpiauhna sini zaylou makmei phey suai e. Kumna mi phey suai ti hei Laukum phey suai twna aniu pei nunc rui piu bam khwan e. guay. Mathangc khou Pheimiu Pakbanphey. Mi hei Zingkhiu phey suai the. Asan makmei ta khou rui patmei phey suai e. Kalam tei salou puni. Fourth RNBA Women Conference khou Excellent Mother kadamei khou Mrs Ramtianliu Pameipui, Dailong Baptist Church member rui mi award hei mphang tuang e. Kumtina mi award phang guangmei khang ta chakhwang swna kamei kandih panty patlouna ta kan sini kata khatni mi award ta ningtow bam khang aram Dailong Baptist Church pui nunc rui mi phey suai hei kahiak sw pat tuang e. Phey suai tin khou loumei hiu tei suanloumei pikhim ta represent sw tuang e. Mi phey suai hei RBCC meipui nunc rui dakna nsuai bam nuh the. Katang khou Pheimiu Pakbanphey khatni Pheingau Pakbanphey. Pheingau phey, Pheingau phey hei ntumei katian kami swmei ganv khou kaganv phey swna ni phung e. Khumngai daihmei ganv khou khatni nowsuan nowsamei ganv khou nganvmei nunc karuh phey swna piu e. How ni how gay e. Pheimiu phey hei ni how gay bam sini alau ganv thau baanv kungmaimei ta howna kapumc langmiu mei louna dakna Pheingau phey phuaklouna piu bammei tuang e. Mi tang khou Raengmei phey suai. Mi phey suai hei twna laumaimei akhatni twna pha pat reymei nunc rui suaimei phey suai akhat the. Kumna kasungmei tei reydau nung tuang hiak kalingmei the. Kumna taw ganv khou lang machu how gaymei kangranmei ruina daklou dana ni kumna piuna bammei tuang the. Raengmei phey suai. Mi tei Raengmei phey suai twna kau the. Twna laumaimei khatni twna pha pat reymei nunc rui nan suaimei phey suai the. Katang khou Arumphi phey suai. Mi phey suai hei ni karapei akhatni meipui napuan kammei nunc rui suaimei phey suai e. Kumlana karapei nunc rui khamtang baanv phey hei ni baanv lana mi phey suai kanei phey hei baanv kariuna aniu pei nunc ruina baanvmei e, pitin tei tinclou lana baanvna khatni suaina bammei Thei Suai khatni Mi hei nthukmei akhat re, kalam kiu thu mi Phey Suai hei aniu alau ganv thau rana piuna bam bam e. Mi tei aniu pei nunc rui, karapei nunc rui khatni meicpui na puan kammei nunc rui na nsuaimei Phey Suai e. Baanna bammei phey tei rui Khamtaeng phey baan. Katang khou Puiliau phey. Aniu gay mak khe, luai zai puni the. How gayna bam e. Puiliau phey. Mi phey hei Puiliau nunc rui na baanna bammei phey e. Puiliau phey tei kumna lianlouna bam e. Puiliau nunc kaguay rui na baan bammei phey the. Katang khou Alam puan. Kumna Rani Phey Suai twna ni kaw e. Alam puan swna, Pikhim, Thangphey, Bungkam, hei guay piuna Alammei puan sw e. Kumna Phey Suai tei ni Rani Phey Suai twna ni kaw e. Mathang khou, Phey Hak nga Phey Suai. Phey Hak nga Phey Suai. Kumna mi hei ni kazanc akhat naina bam e. Guipuang Talam Phey Suai twna ni kumna kawna bam e. Phey Hak nga Phey Suai twna ni sa e. Mi Phey Suai hei tumei nunc tuang Phey Suai kazat khat the. Kumna karuh puan swna ni piu bammei Phey Suai akhat the. Phey Hak nga Phey Suai twna ni kaw e, khatni Guipuang Talam Phey Suai twna ni kaw e. nunc rui piuna bammei nai the. Pheymiumei khou nthih huilou lana mi hei suaina alamh bammei tuang e. Kumna nthih nai hei ni mpeyna how gay e. Katang khou Luangkau Phey, Luangkau Phey or Man Phey. Luangkau Phey or Man Phey. Mi phey hei karapou nunc rui baanvmei phey the. Aniu ruina samna karapou phey twna ni kumna kauna bam tuang e. Katang khou Masim Phey. Masim Phey. Mi phey hei karapou khang tan maimei nunc rui baanvmei phey e. Karapou khang tan maimei twmei kiu, karapou rakmei ni rak mak twmei ganv rau maimei nunc, tanna thu tanna bammei nunc ruina baanvmei phey e twna sa e. Kazanc ruina Masim Phey. Katang khou Makhian, karapou nai. Mi hei ganvmei nunc tuang e, Makhian, karapou nunc tuang nai. Mi hei Nrui Hutdap nai. Mi hei karapou nunc ganv sw gandai nunc rui kaniw nai swna aniu pupouc dau ruina piuna bammei nai e. Nrui Hutdap nai. Mi tang Bang Thang. Nganvmei nunc tuang puat the Bang Thang. Bang Thang. Bang Thang. Bang Thang. Mak e the khun tei patlou ta pu tho. Bang Thang ta khun. Khun. Spear. Mi hei, rey nungc ganvmei nunc rui kaniw tuang khut sw khulai swna sin e. Suri sw khou ni kaniw tuang khulai swna sinsw e. Alamhmei ganv khou ni, kailau tanmei ganv khou ni sinsw e. Baipak sin bammei ta rui ngi twna ni kumna kau e. ga. Kaman tumei nunc rui. Mi hei thingriam di zumei ganv khou sinswna phungmei tuang e. Lau tatmei ganv khou ni phung e. Puatlou nuhmei kaguay tei. Rey dau swna thu aniu khou gay gaymei hei maekpui zaeng khou rui mi khou hei phungc atatna bammei puat the. Kumna phu ni sinna bam tuang e, phu hei ni ntau ni piuna bammei puat the, kailau tatmei, naphutmei, lau ruaimei khou sinswmei puat the. Bang khuay ta ni, lau tatmei nunc rui lau tan, lau taimei ganv khou sinmei, bang khuay the. Mi ka hei, nritmei phungmei ganv khou, gayna sinswmei ka the. Katang khou kaluang. Kaluang. Mi hei ni nthuk kalau kummei ganv khou ni sin e, na phungmei ganv khou ni phungmei ka the. Pat kanmei, rey kanmei nka ta ni the, mi tuang nka hei ni the. Kaluang khatni raktaka twna ni sa e. Mi nei ti hei. Pat rey kanmei khatni ntau pat dana bammei guay hei. Aniu tianmi swmei ganv khou, alu nunc tianmi swmei ganv khou ni, nka puat swna khat khat louna kumna phungmei ka the. Nkhamliangmei khou. Asei tuang display khou nkhamliangmei khou mu, mu hei naina bam e. Mu hei rey nungc dui muan, zau muan swna piu bam tuang e. Mi hei zau muan ni sw e, dui muan ni sw e, dui zu khou ni phung e, zaulouna, luanmei ganv khou ni kumna sinswna rey dau swna thu aniu, pupouc dau kumna sinswna bammei mu bung e. Nai dana bam e, langthu phey. Langthu phey. Langthu phey suai khatni langthu phey. Mi hei gayna, aniu nzaeng biak thangmei nunc rui na, karuh puan swna, nthukna kumna piuna bammei tuang e. tei traditional display kalang khat tei kumna luailou tuang the, sei khang swna thu, mi khou ruina kumna luailou puni, kumna aniu hei, aniu tuang pheyban puanpiu how gaymei azuh hei nai twna aniu tuang kalingmei kakik tei amuhna ni, galaumaimei ganv khou lungmei ta pingpui zaeng khou rui aniu pui nunc, gandauh nunc guay ruina mi hei aniu khang chamlou datna lianlou datna ni bammei tuang e. Mpeyna traditional committee tei ni thuanc ku e, model kaguay tei ni mpeyna thuanc ku e, pheyban azuh how gaymei hei aniu kalam thayna khatni kabah thayna piu chuyna piuna bam khou twmei ta tithaylou tuang the. Kumna mi tei reydauh tuang lang swna kumna ta kei tuang e. Post modern section ni kalang khat kaniw chamdalouna bampui zay. Kumna post modern section hei ni zauc da kho, post modern tuang display hei ni. Aniu mathangc khou ta kei da kho, music please. Kaganv hou la saeng ni tram ge ntaw swna thu. Kala tuang khou kupmaina aniu lianpui zaeng khou rui kaganv hei la saengloumei tuang e. Kumna post modern display hei ntaw zauclou khou kaniw guay khang kaganv tiilou e. Music please, we have another session for traditional display. Mi hei rui nang khapmei sw puni. Now suan puan swlana, now pu nei swna tapatmei tuang e. Mi hei rui nang khap liangmei sw puni. Kumtang kan e thei aniu kalum cham mapiang puni. ruina, mi hei ntaw ntaw aniu fashion sw dana ni kumna piuna aniu tuang traditional tuang katina sini touch nai lana piuna bammei ta ni lialou datmei tuang e. Kumna traditional committee ta ni thukna kaganv mi hei laaloumei khang ta thuanc ku e. Kumna aniu tuang phey hiak hei nchumhna piu tan tana bam khou twmei ta traditional committee bia thang rui tithayloumei tuang e. Kumna atuang co-host khou nsinlou dat the. Traditional display khang rui kaganv tingsaengna nchumhmei ta ndaenglouna, aniu guay khang kaniw tuang hawai kummei akai Ruangmei tuang traditional pheyban, aniu guay khang kage naimei lian chuina lialou kummei kaniw guay khang participants guay khang meic gaymei ba daina bailou khou. Kumna tau thu aniu guay tuang program hei luailou dat nuh khang, ravsuai nimlou nimei, aniu guay tuang chakhwang swmei Madam Lu Rahab Ruangmei, Women Executive RNBA kummei rui laaloumei sw di tho. Ravguangc ta mei guayna thuanc ku karianglou khou, mei guayna pibum kailou tho. Thuanc ku khang biu rapmei Ravguangc Poubauhmei Jisu, kati kahymdaihna tingkauh ta ringcna bammei, tingsaeng Ravguangc, tingsaeng ringcna bam punimei Ravguangc nang tuang zauzian ta kanganv makna thuanc ku the. Asei lakhwan ganv pat rapmei khou rui nang ranzianlouna, aniu kadam gaymei azuh ta kai the, nang tuang ringhmei tuang taektw ni tu the. Nang tuang lat tei lu swna kazay gayna lwmmei tuang khou latluang pakiammei tuang, pakhiammei tuang ta ni aniu neihlouna nang ta thuanc the, Poubauhmei Ravguangc. Mi kandih hei tikamna khang gayna nang rui damclouna, khum gay lana nang ta thuanc ku lana, mi tuang bam gaymei nang rui chamdat lana, nang ta thuancna bam khang aniu ta tiringclou pumei Poubauhmei Ravguangc tuang zauzian ta thuanc e. Nang zauzian ta thuanc kim lak e, kalam thu nang rui sakin gaymei RBCC pui nunc khang tiilou pui zaeng khou rui, heikummei tuang ganv gaymei lou tawna bam hei nang zauzian the, nang zauzian ta thuanc ku e. Ramh guayna pang khou kungliangna maansei ta damclou e, Ravguangc. Sakin gaymei tiilouna, maanseina pang khou sing kungliangmei aniu tuang zat, Ruangmei pui, Ruangmei zat tei nang rui tiilou e. Aniu guay panty tuang thak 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 khou, aniu tuang puan gaymei piuna bam khang, aniu tuang cultural, traditional dress display azuh lialou kan the. Mei ti hei Poubauhmei Ravguangc nang hym khang piulou pu tho. Nthuihna duan guay tii tei kai lum tei thuanc ku the. Kumna aniu ruina guanglouna bammei hei zumei rui, panty tuang thei alau tuang pu nimei, ganvthau tuang pu nimei, twna nunc rui piu nimei, hei zumei, pheysuai pheyban gaymei nang rui tiilouna bammei, ningting nang rui tiilouna, kazay gayna aniu tuang zati ta hei tikamna khang kungna, how gayna meic rammei rui how gay ding e, Ruangmei tuang pheyban twna taanc patna bam khang nang rui ningting tiiloumei paan khou rui, panty tuang kathak guay khang puan bai bana tina ningting bumei tiiloumei ta thuanc ku e. Mi hei nang hym khang piumei sw kandiu tho, Poubauhmei Ravguangc. Suaimei, mbaanvmei nang hym khang piu kandiu khang, nang hym khang nang piulou pu tho twna guanai bam the. Nang taw hei ni aniu campus hei zumei churches azuh ruina guangna bammei, katuang camp bai bana bammei taw thu aniu tuang duan guay nthuihna nang rui tii tei kailou puna, aniu piang pat dat lana aniu tuang zilaeng bana zip tat puni. Campus hei zumei guay khou swmei nuhmei, nkham nammei katuakmei tiipat lou rio, sei zimang hei nang rui nang tuang Christian tuang mang gay tii mak lana, ding mak khou nang rui nzianlou mak ge tu thei Poubauhmei. Meic khip dak khatna se nang rui mpatlou e thei aniu guay ramh sw thuy lak ge tiki nang rui meic khip dak nang khou si nang mpatlou makpui zaeng ruina, nang rui tiringcloupui zaeng rui nang ta thuanc dat datna panty than gaymei lou tawna bam tuang e. Sei zimang kahak kani aniu tuang campus bai bana bam guay khou, zilaeng bai bana bam khang tuang pumtan kathan til duna, aniu khang tinggaymei ariu masan, nang rui neihbung gaymei, lakhwan neih riu gaymei tei meic guayna khou neihlouna tii how duna, nang ta mei tuang bam khou thuanc ku lana, neih marin thuanc zing khang aniu guay khang panty gaymei tiilou pu tho twna, ringcna bammei Kaipouc Jehova, duan guay neih marin thuihna zalum tei thuanc kuna meic guayna rui kalung kalung khou makumhna bam khou, nang nac lu suanmei rui meic guayna phaan khang nang ta thuanc ku kariangna, katgu lana huayney tuang the, Nazareth pu Jisu zanc khou rui, Amen.